Mana e manumalo i le taua. Manatua e le o se tau i le tino o le taua. Faaleagaga o lana afioga o le pelu e leoleo ai tatou olaga. Iesu o ia le ala o le upu moni o ia o le ola. O se faatuatua i lona mana e manumalo i le taua. Manatua e le o se tau i le tino o le taua. Faaleagaga o lana afioga o le pelu e leoleo ai tatou olaga. Te manumalo, oh, oh, te manumalo, oh, oh, te manumalo, oh, oh, Satani ia toi lalo. Malosi le mana o Iesu, e sili le mana o Iesu. Malosi le mana o Iesu, ua i totonu ia te au. Te manumalo, oh, oh, te manumalo, oh, oh, te manumalo, oh, oh, Satani ia toi lalo. Te manumalo, te manumalo, te manumalo, Satani ia toi lalo. Satani ia toi lalo, Satani ia toi lalo. Satani ia toi lalo. O le afi ona fofoga, ma le tau i lona ao. Tietie le manu sinasina, afio i luga o lenei fanua. O le afi ona fofoga, ma le tau i lona ao. Tietie manu sinasina, afio i luga o le fanua. Ma lana valaau ia oe ma au, Pe ta te o mai O le afi ona fofoga, ma le tau i lona ao. Tietie le manu sinasina, Afio i luga o lenei fanua. O le afi ona fofoga, ma le tau i lona ao. Tietie manu sinasina, Afio i luga o le fanua. Ma lana valaau ia oe ma au, pe ta te o mai Matou te tulai matau, matou te tulai amioga e faaali. E ati lau silafaga i agasala matou te faia. O le atama malie lou loto, tafia ola ma fia saoloto. Maimau o lenei olaga, leaga leai le agasala. Fatoi lalo uma ai o agaga i luga o lau silafaga. Ua le fuatasi i se isi, ua pei se mai pipisi. Faamagaloa utama ia ola le pagota. O maimau o lenei olaga, leaga leai le agasala. Fatoi lalo uma ai o agaga i luga o lau silafaga. Ua le fuatasi i se isi, ua pei se mai pipisi. Faamagaloa utama ia ola le pagota. Ufiufi lou agaga, ufiufi lou agaga, agaga sa e ufiufi mai. O te nofo filemu faatasi ma Iesu, agaga sa e ufiufi mai. Sweep over my soul, sweep over my soul, sweet spirit, sweep over. Set Jesus free. Sweet Spirit, sweep over my soul. Ufi, ufi lou agaga. Ufi, ufi lou agaga. Agaga sa e. Ufi, ufi mai. Ou te nofo filemu faatasi ma Iesu. Agaga sa e. Ufi, ufi mai. Agaga sa e. Ufi, ufi mai. Le Alii e lou Atua, afai o lou e saunia, ma ua fia foai fua o lou lava manuia. Ina ulufale mai ta te faatasi ai. Ta te faatasi ai. Ia e pule ia te au i mea uma ou te fai. Ia e pule ia te au i mea uma ou te fai. Atoa foi ma oʻu manao o te loto e au ai. A e tu atu pea i lau lava fetalia. I lau lava fetalia. Ia e pule ia te au i mea uma. tatou potopoto. Ma faatasi mai, ave ai le viiga ia Iesu le Matai, ma le i ona fofoga, le o ana auauna, leo o le olioli, we ua maua le solotoga, we ua maua le solotoga. Pese ma faafetai, lo tatou Alii i lona alofa mai. Pese ma faamanu, i le suafa o Iesu, i le suafa o Iesu. Se mea ina lelei, matagofie na wā, o uso ae faatasi, ona o lona suafa, e pei o angelu, o e o mau i luga, latou te viia, o ia e le aunoa, o ia e le aunoa. Pese ma faafetai, lo tatou Alii i lona alofa mai. Pese ma faamanu, i le suafa o Iesu. Pese ma faafetai, lo tatou Alii i lona alofa mai. Pese ma faamanu, i le suafa o Iesu. Pese ma faafetai, lo tatou Alii i lona alofa mai. Pese ma faamanu, i le suafa o Iesu, i le suafa o Iesu, i le suafa o Iesu. E ualata mai le aso e le toe ai se loto tina. E le toe faanoanoa pe tomalinilini loimata. Ae mafuta e faavavau ma lena maliu ona o au. E o le aso, o se aso fiafia. E ualata mai le aso e le toe ai se loto tina. E le toe faanoanoa pe tomalinilini loimata. Ae mafuta e faavavau ma lena maliu ona o au. E o le aso, o se aso fiafia. E o le aso fiafia. E au mai ia Iesu i fofoga alofa ola. O le aia taitai lulima, mave au i lena nofo lafolaina. E le toe ai ni faanoanoaga, pe tauave ni avega mamafa. E le tomai pe tiga, e le toe ai ni faatofa. Ae mafuta e faavavau ma lena maliu ona o au. E o le aso, o. Mave au i lena nufolafolaina. Mave au i lena nufolafolaina. Lili o le vanu, ua sili lou manogi matagofie. Rosa o Salona, faaali mai le matagofie o le Atua. O lona lalelei, ua utagia mai ai lona alofa. O oe le fetu pupula, e sulugia ai lou ola i le pō. Hallelujah. Taitai mai ia te au, so o se mea u te whai a pea. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Tu'u atu lau taleni, whaaogaina mo lau Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. O oe le fetu pupula, e sulugia ai lou ola i le pō. Haleluia. Haleluia. Viia le Atua lenei vaega o le afiafi. Haleluia. Glory. Amen. Haleluia. Viia oe Tama lenei afiafi. Aleluia, viia le Atua. Ia, faamalulu atu Samoa lenei vaega o le afiafi ia ua se tau fix aku lava le le tatou masini ia ona o le aga atu lava toe takope atu nei ia, ia ae talitonu ia o lo o faatasi mai pea le agaga o le Atua i lenei vaega o le afiafi i le tatou polokalame. Ia, e faatalofa ma ofo alofa atu i lenei vaega o le afiafi i le paia o si o tatou atunuu, mai lava i i susuga i faafeagaiga aemaise foi ia faletua, tama ma tina matutua, ia seia oo lava se aupito laitiiti i lenei vaega o le afiafi. Talitonu la, ia, o le a tatou savalivali loa i le tatou polokalame, ia faamalulu atu, ia ua uma ona fai le tatalo e tatala aloaia i le tatou polokalame. Ia uma foi ona avatu le faatalofa a le susuga i le susuga i le aoao, ia ona o nai mea laiti lava, ia o lea ua e le i maua mai ai se tatou sound i le amataga o le tatou polokalame. Ia e faafetai le agaga i le Atua, ia o lea ua ua work mai. Ia faafetai foi i le uso foi sa faapea ona fesoasoani mai, ia i lenei vaega o le afiafi i le tatou polokalame. E talitonu polokalame, ia o le a tatou savalivali loa, ia i lenei afiafi, ia aua le tatou polokalame. Ia na outou tagatagai mai luga, i le muamua o Samuelu, fuaiupu 15, fuaiupu, mataupu 15, lona fuaiupu 9, muamua se i fagata mai le 9. Ia, tatou, tatou o, ia, i le tatou tusi, ia, i lenei vaega o le afiafi. Manaia ia le mea lea sa pai ai ia le, i le uso auauna nei, i le, le, le susuga le, le aoao, ia, faapea mai, ia, a, Talitonu na tatou o uma i le falesa i lenei aso. A, ua e ono aso na fai, e fitu aso o le vaiaso, a, ono aso na mai e le Atua tatou te galulue ma tatou o ai tatou fai mea tatou te fiafia ma tatou, a, ma tatou o e fai feau ua uma ona tofia mai tatou e le Atua tatou te auauna ma tatou galulue. Ae tasi lava le aso na tuu mai e le Atua, tatou te o, tatou te o, tatou te faatasitasi, a, e faafoi le viiga o le faafetai o le faamanu i le Atua. Amene. A, e ese le matagofie ia, a, e mafai lava ona fai o tatou lotu, mafai foi ona fai o tatou sauniga i totonu lava o tatou, tatou fale ma mea foi o lo o tatou nonofo ai. Ae te iloa oe, o le manaia ia o se fellowship, o le manaia ia o se, o se mafutaga, ae omai faatasi le fanau a le Atua, a, e ave faatasi le viiga ma le faafetai i le Atua, ona ua, ua iu le vaiaso, e leai se talavale e faapopoleina ai tatou. Ah, aleluia, viia le Atua i lenei vaega o le afiafi. Talo mai ia mo le tatou polokalame. Ia, share le tatou polokalame. Ah, mai sau, sau, sau komeni, mai foi sau like. Ae le fia makamaka i luga o le Facebook ona o nisi. Ah, alu luga le YouTube. O lo o faapea ona, faapea ona lako ai foi le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, e faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi i le tama foi ma le tina faaleagaga o si o matou foi Ekalesia, le gata i lea, ia o tama ma tina matutua, ia o, o latou uma lava susuga i le, le faifeau fesoasoani, ia ma le faletua, aemaise foi ia le loaloa o si o tatou Ekalesia. Faatalofa atu i le Suafa Manumalo o Iesu Keriso, o le Suafa lava le tasi e mafai ona tatou galulue mafai foi ona tatou toe feiloai i lenei vaega o le afiafi. Ia o lenei la afiafi, ia o le a tatou o i le fuaiupu muamua, ia ona tatala loa lea o le tatou mataupu i lenei afiafi ona o le tatou taimi. Fai mai le muamua le Samuelu, mataupu e 15, o lona fuaiupu muamua, se i fagata mai i le 9. Fai mai le fuaiupu muamua, tatou faitau faatasi mai ai faamolemole lava, auuso. Ua fai atu Samuelu iā Saulo, Na muna mai au Ieova, e faaulu ia te oe ia fai ma tupu o lona nuu o Isaraelu. O lenei, ia e faalogologo i le afioga a Ieova. O le manaia ia o le, o le, o le, o le, o le fuaiupu muamua o le tusi. A, fai mai le faaulutalaina o le mataupu nei, Ua auina atu Saulo e fasi iā Ameleka, o lona faalogogata. Ah, aleluia. Ia, o le upu a le Atua ia tuusao a le upu a le Atua. Ah, afai e alu alu le faasoa i lenei vaega o le afiafi, a i ai se vaega o le upu a le Atua e tau aafia ai oe, Aua e te ita le aufai polokalame. A ia e mafaufau ia ma tuu atoa i lou loto. Tatou mafaufau loloto ai e faasino ma aoao tatou i le upu a le Atua. Fai mai la le fuaiupu muamua, Ua fai atu Samuelu iā Saulo, Na uiina mai au e Ieova e faauu ia te oe ia fai ma tupu o lona nuu o Isaraelu, o lenei, i e faafofoga i le Afioga a le Atua. O le manaia ia, a tuu mai le olaga lea tatou te galulue ai ma tatou auauna ai, totonu o Ekalesia e tatou te a, oka o sota fiafia ae sau le auauna a le Atua faapea mai ia te au, Iosua, ua auina mai au e le Atua e tau atu ia te oe le feau lea. A, ua tatau ona ou faaua oe avea ma, avea ma salufale i totonu o le malumalu o le Atua. Oi, o le salufale po o le keufale, o le tasi foi lena ministry i totonu o le galuega a le Atua. Ua vaai le sau a le toeaina o Samuelu iā Saulo. Ah, fai mai ia, na sau Samuelu fai atu iā Saulo, na auina mai au e le Atua o ke sau ea, o ke sau ia faauu ia te oe, ia avea oe ma tupu o lona nuu o Isaraelu. A sau nei la se auauna a le Atua faapea mai, Iosua, ua ou sau, ua mea lea na mai e le Atua ia te au, o ke sau ke faauu ia te oe, e avea oe ma tiakono i totonu o le tatou Ekalesia. Amene. Tatou e amata atu ai i lalo. Ae te iloa oe, e, e iloa foi e, a, a, e, e, a foi, E, e pei ona fai atu, e le iloa e tagata au galuega e fai tonu, ae pei a, o le, na o le tasi lava le tagata, a, so o se mea tatou te faia, ae leai, a faapea e leai le taitai, a, aua e te popole, galue lava oe ia ma le faamaoni. Aisea? Ona e i ai lava le tagata e toatasi lea e makai mai ia te oe, e i ai le tagata e toatasi lea e tilotilo mai ia te oe, ma vaavaai mai i au galuega ia e fai i totonu o le galuega a le Atua. A, o fea? O ai le tagata lea e toatasi? E le o le aoao, e le o tupai, e le o au. A, e le o le auauna a le Atua, a o ai? O le Atua. Le ala foi lea o le sau o le auauna lea a le Atua Samuelu fai ia Saulo fai mai, ua ou sau, ua uma ona musumusuina au e le Agaga o le Atua, po ua uma foi ona ma talanoa ma le Atua. O ke sau e avea, e faauu oe e avea ma kupu o, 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 o lona nuu o Isaraelu. A le ala le mea na manao ia, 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 ia le Atua e fai e, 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 e Saulo, e faalogo, e fa, e faafofoga i le afioga paia a le Atua, i le afioga a le Atua. E faalagolago foi la lana taitaiga, a, i afioga paia a le Atua. A manaia ia o le ulukala o le, o le tatou, o le tatou tusi i le vaega o le afiafia. Fai mai, ua auina Saulo e fasi iā Ameleka, o lona faalogogata. Haleluia. Haleluia. Kelo. A fue nge kākou e kākou mākua. Kākou, kākou koe kepa i le mea na kākou o mai ai i Samoa. A, a fue nge kākou kākou mākua. Longo uiga, kaʻu mai ngā, o kākou le faalogo i le upu, o kākou le faalogo i kākou mākua. Ua ova lo kākou faalogogata. A kākou mafaufau nei na le kala lea mai i lenei vaega o le afiafi e Samuelu, a, e faa, toe faailoa mai iā kākou, ma toe faapupula mai iā kākou, le mea tatau ona, le mea tatau ona kākou savavali, tatau foi ona kākou, kākou uia. Manaia foi ia le faasoa le auauna a le Atua i lenei vaega, lenei aso, a, faatatau lea i o tātou whānau. Ke loa oe, o lenei vaitau, o i nei Niu Sila ma Ausetalia ma ma atunuu nei, e fasi loa le tamaitiiti fai mai, I've gotta go to cop. A o kākou Samoa, po o le a le mea e tago atu, e kau atu ai le loomatua ma le toeaina i autafa, oi, po o le amo, po o le maa, oi, e leai, e tuai lou eli ae laku laku le e ese le taua ia o le toe faamanatu o le upu a le Atua ia tatou. A o le a le mea e ala ona tatou fasia o tatou fanau? O le a le mea e ala ona tatou fue o tatou fanau? Ona ua, ua ova le lē usitai, ua ova le faalogotā. A la lea fai mai le upu a Samuelu, le, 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 le tusi a Samuelu i lenei vaega o le afiafi. Lea ua ave Saulo e alu e a? E alu e fasi ia, fasi ia Ameleka aisea? Ona ua ova le faalogotā. A lea la na sau loa la Samuelu fai ia Saulo, Saulo, na ou sau ua uma ona ma talanoa ma le Atua, o le a faauu oe e avea ma tupu o lona nuu, o ai le nuu o le Atua? O Isaraelu. A o le a le mea le manao lea na toe laku, lea na toe mulimulimuli atu ai? O lenei, ia e faafofoga i le Afioga a Ieova. Manaia ia le toe faamanatu o le upu a le Atua mo i tatou i lenei vaega o le afiafi. Amen. Lau susuga le aoao. Aleluia. Manaia le tatalaina foi o le tatou mataupu i lenei afiafi. E lau susuga foi Taefu. O le, o le tala lenei o le tala ua masani ai ia auauna a le Atua. Haleluia. O le tala ua leva ona laugaina e auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Aleluia. A ua matou toe omai lava i lenei afiafi e fai ma faamalosiau ia te oe, fai foi ma fagufagu ia te i matou le faasoa atu i le upu a le Atua ia i lenei afiafi. O le amataga o le O le mataupu lenei, manatua o le tama lenei o Saula, ua ala ona iloa e le tamaloa Samuelu le tamaloa o Saula, ona o le tamaitiiti na alu e sue asini a lona tama. Amene. A o la e savali le tamaitiiti lea ma lana, ma lana, ma lana, ma lana, ma lana soa i le auala. Fai mai na saili e le tamaitiiti lea asini a lona tama ina ua, ua le iloloa. Ua ō le sailiga o le asini a le tama o le tamaitiiti lenei, ona faalogo lea o le tamaitiiti e i ai le auauna a le Atua la e nofo i totonu o le nuu. Aleluia. Fai mai na ō i ai me na ō ma, ma sue tupe e ō i ai e, na fai atu le auauna pe i ai se tupe, ae fai mai e i ai lava le mea la e talia e le auauna a le Atua. O i na amata ai ona, ona iloa e, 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 e Samuelu, ia le atalii lenei o Saula. Amata ai loa ona avea o ia ma tagata auauna i le Atua, po o le tagata e faapena ona call e le Atua e taitai ia i, i le nuu o le Atua. Ina ua oo mai la i le, i le tatou fuaiupu lenei muamua na tatalaina atu foi e le uso ia Taefa. Leaga e i ai taimi e faapena ona tatou faalogo ai ae, ae, ae aoao mai auauna a le Atua ia te i tatou. E i ai taimi e faapena ona faia e le Atua le tagata e sau ia te oe, e, e aoao oe i le upu a le Atua. E le aoaoa oe auauna a le Atua e se isi lava upu. Ae aoao oe auauna a le Atua ma faatonu oe auauna a le Atua e ala i le upu a le Atua. Aleluia. Lea la ua sau ka malo o Samuelu, fai mai na uiga mai aʻu e Ieova, e faauʻu ia te oe, ia fai oe ma tupu o le nuu o le Atua. Le a sau faalogona? Le a se, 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 se faalogo ia te oe ae tautala ae gagana atu se auauna a le Atua ia te oe, o le a faauu oe o oe e avea ma auauna i totonu o le galuega a le Atua. Aleluia. Leaga e i ai taimi e faapena ona lauga auauna a le Atua i totonu o le fale fata, i le fata faitaulaga i totonu o tatou sauniga. E i ai taimi e faa, faauigalua ai e le tagata i le, i le lauga le, le, le auauna a le Atua, i le faalogo foi lele ua, ua mamao lava le faalogo ma le aoaoina o le upu a le Atua. Ae o le manaia le toe aumaiga e le tala lenei a Samuelu ma, ma Saulo, fai mai na, na faapena ona manao ia, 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 le Atua e faauu le auauna lea o Saulo. Ma le lilo i manatu o le Atua, e i ai le mea e leka ai le galuega a le Atua ona o le auauna lenei. A le manaia ia o le faauuga lea a le Atua. Na faauu ai ka malo o Saulo. Fai mai na, na, na tuli laia lea, e alu e faaumakia le nuu o Ameleka. Ke iloa le mea muamua na manaia ai le tala lea. O le mea muamua na manaia ai le tala lea, o le, o le usitai. O le usitai o le tamaloa o Saulo. Ua ana le usitai Saulo, e le alu. O le mea lona lua, o le faalogo. Ae, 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 ae i ai le, le, le faalogo ua, ua faalogo le siufofoga a le Atua, pe faalogo le auauna a le Atua, ae ua le faia le mea na fetalai ai le Atua. Aleluia. O le tele la o taimi o ta, o tatou auauna i le Atua, e faapena ona tuitui mai lava le upu a le Atua i o tatou loto ma o tatou finagalo. Aleluia. Aleluia. Le ala lea na sau ai le tamaloa o Samuelu, alu mai mai le Atua, alu, alu e, ok, a e vaai atu i le tagata lea o le a ou agai nofo lea e fa, o, o, o le tagata tonu lava lea. O le a fai ma taitai i totonu o le galuega. Aleluia. A o le manaia ia o le tala lenei. Aleluia. I le fuaiupu lona lua faamolemole nai ou faitau faatasi mai ai tatou le fuaiupu lona lua. Ah. O lo O lo o faapea ona fetalai mai o au, ou te tali atu i le mea na faia e Amaleka ia Isaraelu, ina ua tu mai o ia ia te ia i le ala i lona alu ae mai Aikupito. Aleluia. Haleluia. Mea lea na ave ai e le tamaloa o Samuelu le le faaaliga ia Saulu, e alu e faaumakia Emeleka. Aisea? Leaga e taui e le Atua le leaga i le taimi na, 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 na leaga ai foi le nuu lea i le nuu a le Atua. Aleluia. Mea lea na, na valaau ai e le Atua ia Saulo e, e alu e faaumakia Emeleka, ona e manao le Atua e toe taui lava le mea na faia e Emeleka i lona nuu. Leaga o le Atua lea tatou te auauna, fai mai le tala a le Tusi Paia, o le Atua e taui. Aleluia. Haleluia. E taui e le Atua le tagata malaga e fai. Lea la talanoa ai le tamaloa Samuelu i le fuaiupu lea lona lua mai, alu. O a mea uma la e te vaai ai koutou le nuu, faaumakia uma. A le manaia ia e alu a la e, o la e na alu, leaga e i ai le taimi e faapena ona e alu i se mea, o la e te manao e aumai le mea e fai ai le galuega a le Atua, ae le fiafia ai le Atua. Amene. E i ai le taimi o la e faapea oe o la e lelei lau galuega la e fai i totonu o le galuega a le Atua, ae le fiafia ai le Atua. Haleluia. Amene. Leaga o le tala lea, o le tala lea, la e talanoa, a talanoa i le nuu a le Atua, e talanoa i le Ekalesia. Haleluia. Glory. Ae a talanoa i le, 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 i tamaloa o Saulo, e talanoa i le tagata e auauna i le Atua. Tagata la e auauna i, ma le, i, i le Atua. Amene. Ae a talanoa ia Samuelu, o ia o le ave feau o le Atua. Haleluia. Amen. O ia o le ave feau o le Atua. Le ala lea na valaau ai ia, ia, ia Samuelu ia Saulo, alu e faaumakia Emeleka, leaga e i ai le mea na faia e Emeleka i, i le nuu o le Atua e le i, a. E i ai le mea na fai e le nuu lea i le, i le nuu o le Atua, a o la e faimalaga le nuu o le Atua. Amen. La e fai malaga, ke loa le malaga lea na o ai le nuu o le Atua. Na faanoi e, e, e tagata ia le, e, e, le auala e ui atu ai. Ah. Amene. Ae le magagao ai le nuu lea o Emeleka. O mai nei le, le, le nuu o le Atua ma Aikupito. La e faanoi e, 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 e tagata le auala e ui atu ai. E le, e le fetagofi ni mea o latou fanua. Tuu lava mea o latou fanua ae pau lava le mea e fia, e fia kolosi atu e o atu e o i, i, i Ioritani. Ae na, na osofai e le nuu lea, le nuu o le Atua o la e savavali. Ke iloa le mea na amata osofai mai e tama ia, na amata mai nai tagata ia e pito i tua. Haleluia. A, na amata osofai e le ualii ia tagata la e pito i tua. O le a le uiga o le tala osofai mai tama ia i tua? Leaga e iloa lelei e le fili ma le tiapolo, o tagata ia e pito i tua, o tagata ia lea e tau faavaivai. Yes, praise God. Hallelujah. E ʻigiʻigi taitasi atu lava. Tagata ia lea e tau faavaivai i le savaliga, po o le tamoega lea e tamomoe ai tatou o le fanau a le Atua. A le poto ia o tama, a, e le, e le osofai mai luma aua e iloa o la e alu atu le, le faigamalaga a Isaraelu. Ae, ae omai tama osofai mai le pito i tua. A, o la e savavali, a o la e osofai mai e le fili le, le, le faigamalaga fanauga a le Atua o la e, o la e ui atu. Aleluia. Faapena le tatou auaunaga i le Atua. Tele o taimi e faapena ona faavaivaia ia tatou. Tele foi o taimi e faapena foi au. E i ai taimi e faavaivai ai le savaliga. Ae te iloa ia, a oo ina tago le Atua e faamalosi lau savaliga, faamalosi faapefea? Faamalosi i le upu a le Atua. A o le manaia ia o le upu a le Atua. Taimi lava e te faitau ai, o le taimi foi lena e te iloa ai ma e silafia, o la ua fetalai po o la ua talanoa mai le Atua ia te oe. Aleluia. Aleluia. Ia, o se amataga lena o le tatalaina o le tatou mataupu, pei ona faasoa ai le uso ia Taefo. Ia, ae lafo atu i lena itu Tupai, ia, ona tatou velovelo aso ina ia faalautele le tatou mataupu i lenei afiafi. Aleluia. Ah. Malo, malo. Ia le Alii. Aleluia. Ia, faamalo faafetai i lau susuga foi i le aoao mo le faalauteleina atili foi o le tatou mataupu i lenei afiafi, aemaise foi lau susuga Taefu mo le tatalaina foi o le tatou mataupu i lenei afiafi. Ia, e sao lelei lava le tala a le susuga i le aoao, o le tala malamalama. Ua lauga soo foi e auauna a le Atua, faasoa ai foi nisi foi o le aufaigaluega a le Atua i le tala ia ia Saulo aemaise foi o le perofeta lea o Samuele. Amen. Haleluia. E te faitau loa i le ulutala o le o le tala lea, ia na tatou iloa loa laia lea o le uiga atoa o le tatou iloa loa laia lea o le uiga atoa o le tala iā Saulo i le tofiaina o Saulo e fai ma tupu iā Isaraelu, aemaise foi o le mea na tupu ai i lana ia foi ia taitaiga a o avea ai ma tupu i totonu o Isaraelu. Amen. Aumai ai laia lea o se manatu faapea, o le tofotofoina, o le tofotofoina o lou tagata. Ah, haleluia. Na ona valaau o, na ona valaau o le Atua ia, ia Samuelu e faauiina ia Saulo e fai ma tupu. Ae toe avatu ai tua ma le fautuaga, haleluia, a, a le auauna a le Atua lea, a po o le perofeta a le Atua o Samuelu. Amen. I le tupu o Saulo. Ah, Haleluia. E pei o le e pei o le atalii i lona tama. Ah. E pei o le atalii i lona tama po o le tama foi i lana fanau. Haleluia. E uma ona avatu se, se, se fautuaga ma se poloaiga, ae toe avatu ma se faamalosiau. Ah. Aisea? Leaga e le laitiiti le mea lea sauni atu ai le tupu o Saulo. Ah. E le laitiiti le valaauina o le tupu o Saulo le e valaau ai e le Atua e tauala mai i lana perofeta o Samuele. Amen. Na na uma ana fāua o Saulo ave ai ma le feau a le Atua, e te alu e te alu e faaumatia ia le nuu lea o Amaleka, faaumatia uma mea uma, fai mai o tane ma fafine, e oo i tamaiti, o manu, ma le tupu a. Aua, aua lava ne i ai se mea e totoe. O le a le mea lea ua aumai i e le Atua iā Saulo? Ua le gata ua faauuina e fai ma tupu, a ua avatu ai ma le test, a. Ua avatu ai ma le tofotofoina e le Atua, a. Aleluia. E i ai taimi o le tatou savaliga, e tofotofoina ai e le Atua o tatou loto. Amen. E i ai taimi o le tatou savaliga, e tofotofoina ai e le Atua lau vaai. Aleluia. E i ai foi taimi o le savaliga, e tofotofoina ai e le Atua lau faalogo pe lelei lau faalogo. Ah. Aleluia. Haleluia. O le manaia la o le faasoa o lenei afiafi. Sa, sa e ioe e ke tauaveina, ah. Sa e ioe e ke tauaveina ia le valaauina ua valaauina ai oe e le Atua. Haleluia. Amen. Ae peitai ane ina ua e faataunuuina Ua e oo i ai i le tofotofoga lea ua avatu e le Atua ia te oe. Hallelujah. E le soona avatua foi e le Atua se mea e te le mafaia. Yes. E le soona avatua e le Atua se mea e te le mafaia. E avatu e le Atua le mea e tofotofo ai lou tagata. O le mea e silafia e le Atua e te mafaia i lou iloa ma lou agavaa. Hallelujah. E pei la o i le tala lea i le tupu, i le tupu lea o Saulo. Ah. O le a le mea na i ai? Sa ia faataunuuina le finagalo o le Atua. Sa ia faataunuuina le finagalo o le Atua. A le a, a ua ua avea le vaai o, o, o le tupu lea o Saulo i le tamaoaiga. A, haleluia. Ua avea le vaai o le tupu lea o Saulo i le tamaoaiga faaletino. Lea la na tupu mai ai le mea lea, lea fai mai ai le, le ulukala o le, o, o, o le tusi lea. Faalogogata. A. Ia, e le na o Saulo na faalogogata. A. E tele lava tagata na le faalogo. A. Mai ia le amataga ia Eva ma Atamu, sa le faalogo foi Eva ma Atamu i le Atua. A. Haleluia. Lea ua ala ai ona tatou uia ala ia e tatou te toe o e toe fai, e toe sue so tatou ala i le Alii. A. I le mea o le tagata e le faalogo. A. Haleluia. E pei foi la le auauna lea o Iona. Tuli atu e le Atua e alu e alu e talai le finagalo o le Atua i o i Nineva, o le a le mea na i ai? Tausola e alu i Tasesa. E le i tuua e le Atua se avanoa i ai. Oh. Haleluia. Amen. O le isi mea taua i totonu o le tusi lea a, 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 a Saulo aemaise foi o le tusi lea Samuelu e 15. O lo o le tofotofoina o le faatuatua o le tagata. Ah. Haleluia. E i ai taimi na ona e vaai atu lava i le lasi o le oa ma le tamaoaiga, oti atoa i le mission lena e alu e ave. Ah. Haleluia. Amen. Le aoga atoa i, i ia le, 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 le galuega lea na valaauina ai oe. Aisea? Ua e le faalogo le mea na aumai e le Atua, a ua e faaaogaina le leo lea e sau mai tua. Pei lava la o le tupu lea o Saulo, o le a le mea na i ai? Ua faaaoga e Saulo ia, ia le leo o, le, o, o tagata ia na latou o. Ah, Haleluia. Ua faaaoga e Saulo le leo o tagata ia na latou o. Ua i ai foi le manatu o Saulo, o lea ua aumaia e le Atua le pule ia te ia. Ah. Aua foi ne i tatou mafaufau e tatou te fealoalofa'i i le Atua i ituaiga mea faapenei. E le mafai ona e fealoalofa'i i luma o fofoga o le Atua. Leaga e fai mai, e le o mea uma e matagofie i lau vaai. E i ai mea e lelei i lau vaai, ae ua taitaiga ai oe le ala e le tatau ona e, na e oo i ai. E taitaiga ai oe i le mea e, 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 e le toe faafofoga ai le Atua i se, i se mea o lo o e naunau atu i ai. Haleluia. E pei lava la o i le tala lea ia, i, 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 ia Saulo ma, ma le perofeta o Samuelu. Tele le faalogo, ua, ua, ua leai se, ua le ano Saulo i le mea na avatu e le Atua. Ae ua manao ia Saulo e tautaua foi lona ia ia igoa. Ah, haleluia. Ua galo ia Saulo, e i ai le tagata i luna atu o ia. Ah. Amen. Ua galo ia Saulo, le Atua lea e le moe i le po ma le ao. E faapena uma la le savaliga faaleagaga lea tatou te i ai nei. E i ai taimi e, e tatou te vaai ai ese le matagofie o mea tatou te, a, na tatou gaugau ai laia, ae tatou te le iloa e i ai ia, e i ai ona, e i ai ona tua atu, a, haleluia, e i ai ona tua atu o mea tatou te gaugau ai. E i ai foi taimi o le savaliga, ua tatou fai ai lo tatou malosi. Ua e, ua e manatu a oe ia, you can handle everything. But ua galo ai ia te oe, e tatau lava ona e faamoemoe i le Atua. Ah. Haleluia. E tatau lava ona e faa, na e faalogo i le poloaiga na aumai e le Atua. Ah, o le mea foi la lea e taua ai, le mea lea o le usitai i le faatonuga a le Atua. Ah. Amen. Leaga a e usitai i le faatonuga a le Atua, e taitai foi oe e le Atua i le mea e tatau ona e ui ai. Ae a e alu loa e faia lou oe ia loto, ia lea la. Haleluia. E kāiga atu ai loa oe i le mea e le tatau ona, ah, haleluia. E pei o se toe soso atu lena i le tau kakalaina o le tatou mataupu i lenei afiafi. E uiga foi i le tala ia. Amen. Haleluia. Ia le Atua, malo le faasoa i lenei vaega o le afiafi i lou susuga. Tatou mafaufau nei i le tala lea. Ah, o le tala lea, ah, sa happen mai tua i le taimi o Mose ma ma Iosua i le taimi na, ah, i tua i le Esoto. Ah, lea na fai mai, o lea na, lea na, lea na fai ai le, le aukau, lea na fai ai Mose ia, ia Iosua. Ah, e alu e piki se ʻaukau e o la o e kau ma, ma Ameleka. Lea la ua oo mai i le taimi o Samuelu, a, le taimi o Saulo, lea la pei lava foi na saunoa le susuga o le alii aoao o lenei vaega o le afiafi. E leai lava se eseesega o le tatou tusi lea tatou te faitau ai ma tatou faasoa i lenei afiafi, ma le tusi lea sa tatou faasoa i le last week. A, o le sau o le enuka lea na sau ai mai o i, i, i Ierusalema, a, ae, ae feiloai ma le tagata o le Atua. A, ia Filipo. E pei foi la i le, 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 le afa, le, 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 le fe, fe, feiloai a, a Saulo ma Samuelu. A, a lea sau Samuelu, e momoli mai le feau iā Saulo, ina ia, ina ia alu e faataunuu, ma alu e fai le mea lea manao ai le, au, le, ia, ia, ia le Atua, lea na fetalai ai iā Samuelu. Amen. A, aleluia. A tatou faitau nei ma tatou tilotilo i le tusi lea, e ese le manaia ia e pei ona saunoa le, le uso ia Tupai. Tatou te faitau loa le ulukala o le, o le, o le, o le, o le mataupu lea, man, leai ma se isi o tatou e le iloa, a. Leai ma se isi o tatou e le iloa mo le, mo le tagata faalogogata, man. A. E mafai foi ona tatou auauna ma tatou lolotu i totonu o le Ekalesia lea tatou te lotu ai. A, ae ke loa oi, afai o na e fiu le faifeau e, e, e fautua atu ma, ma taulogologo atu, a na e fai lava le mea na e te malie ai, fai lava le mea na e te manao ai, ke loa oi, o oe le isi tagata faalogogata lea i ai i totonu o le Ekalesia. Haleluia. Afai lava na e fai atu le faifeau e te, te ua tatau ona tuu le tama na. Excuse. Ua tatau ona, ua tatau ona faataatia le tama na. Oi, ae na uma na na lua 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 e le ulu. Na na uma le na na oso mai fafo ma le faitotoa o le falesa, toe amata foi. A, ke loa o, o, o mea, o mea faapena, e faamaka, a, e faamaka e le o, e le o, e le o, e le o tusitusia i lalo e, e, e le auauna a le Atua ma tagata, a, le, le ke faalogo, ai ke loa, o lo o sisila fofoga o le Atua i lau mea na e fai. Haleluia. Afai e ke faalogogata i le auauna lea a le Atua, ae a sui le Ekalesia e ke alu ai, o lau mea na fai i, a, e ke toe alu atu foi ai i, e ke toe faalogogata foi ai i. Haleluia. Afai lava lea e fiu le faifeau e sasa, sasa oe i le upu a le Atua, e ke alu atu i, o le mea e kasi, e fiu foi le faifeau lea e sasa, sasa oe i le upu a le Atua. Ia, ae pei o le tagata foi ngale, e pei lava sao le upu foi ngale a si o tatou atunuu, e pei o le, o le pato e sau o le kimuse. O le sau o le kimuse. A, e ese le manaia ia a. O ka, a pea tatou faitau nei le, le, le tusi lea. Tatou faasolosolo mai lalo i le fuaiupu e 3. Le mea lea na manao le Atua, lea na fai le Atua iā Samuelu, e alu e tau iā Saulo. A, le mea e oo i le, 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 le nuu lea o ai? Le nuu lea o Ameleka. O le a le mea lea na manao le Atua? A, o le a fasiotia ia, ia tane. Fasiotia ia tama matutua. A, seia oo lava i, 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 i manu, se tulou. Ia, e faamaka e, e manaia se sau o se auauna a le Atua fai mai ia, ia ka ika, a, tulou lava le upu e, a, pe faamanaia foi gale ia ka ika, a. E ese le manaia ia o loka faalogologo ma loka saofai atu, ae sau le auauna a le Atua faapea mai, Iosua, ia sau, o oe lea la au e piki oe ke alu e vaai ia lau alii ia, a, ke sau ke, ke sau ke, ke auauna i le ministry lea. Ae leaga le sau a le auauna a le Atua, ua ova tele lava lou faalogogata alii man. Iosua ua ova tele lava lou faalogogata, ua tau atu tuu le mea lea, manuia e le i aoai mai e le Atua oe. A, e ese le matagofie ia o le tatou mataupu i lenei vaega o le afiafi. A, e toe faamanatu ai, le savaliga lea tatou te savavali ai, e le faigofie le alu i le Atua man. E le faigofie. Amen. Pe fai mai ia oe e tele au mea, tele au tupe, a, e, e te mauoa, a, ae a e le go through i faafitauli, e le o oe se tagata. Amen. Pei ona fai atu, o le savaliga lea tatou te savavali ai i lenei vaega, o lenei vaitau o le tausaga, e le faigofie. Ua tatou vaai i le lolofi mai o le tau faasese ma le tau faaleaga i luga o le upu a le Atua i lenei vaitau. Amen. Ua oo i tagata matutua se i tulou. Sa oo ai loa le tala foi lea, ua popoto poto a valea. Haleluia. Haleluia. Viia le Atua. O le upu ia a le Atua, e leai se isi e mafai ona suia se upu lava e tasi, po o se fuaiupu, po o se mataitusi o le upu a le Atua. A, i totonu o le upu a le Atua. Amen. Nei se se mafai ona suia. A kākou nofo nei ma kākou kilokilo ma kākou vaavaai, o le tele ia o mea ia e aʻoaʻo mai ai le upu a le Atua ia i kākou, ae ke iloa ʻoe, ʻo kākou lava ia o le kākou le usitaʻi ma le kākou faalogo a, lea la e mafua ai na, mafua ai na, na kākou le, kākou le, kākou le, kākou le maua faamanuiaga. Amen. E ese le matagofie ia o le upu a le Atua i lenei vaega o le afiafi. Fai mai le fuaiupu e 3 pei ona fai atu, O lenei, ina alu ia, ma e fasi ia Ameleka, ma outou faaumatia atoa uma ana mea, aua, aua e te faasaoina o ia, a ia fasioti i tane atoa ma fafine, o tama matua atoa ma tama meamea, o povi atoa ma mamoe, o kamela atoa ma asini. Ma vaai la ia lea a. Amen. O le a faaumatia uma e le Atua mea ia totonu o ai, le totonu i Ameleka. Aisea? Kalukalu ai le lakou a, le lakou mea lea na fai i le nuu a le Atua. Ua iloa lelei e le Atua o Saulo, o le tagata ea, tagata e toa le loto. O i la lea na sau ai le Atua ia Samuelu, sau alu ia Saulo, alu alu e kau le feau lea i o i Ameleka. Ma e alu e faaumatia le nuu lea o Ameleka. Pei ona saunoa atu Paʻi i lenei vaega, o le toatele ia o le au faalogotā ia e tonu o le Afioga Paia a le Atua. Amen. Toatele ia. Amata mai ai a, amata mai le uluai tagata lea na fai e le Atua. A o le a la le mea na fai e le Atua ina ia toe maua ai le mafutaga a tatou ma ia? A lona alo pele toatasi lea na auina mai ina ia, ina ia magalo oe magalo au. Hallelujah. A mea tatou te le mafaufau ai i le, i le alofa lea o le Atua, lea na fai, lea na fai i luga o le satauro, lea na osi i luga o le satauro. Tele o tatou fai mai o Iesu e a, o Iesu e, o Iesu e le se atalii o le Atua, o Iesu. No. E a lea ua liu tino tagata mai le Atua, ua sau e faatino ma faataunuu ia, ia Tulafono ia na, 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 na tusia. Tatou vaai la i mea tau me oo mo le tagata faalogotā. E le o ke le fai atu a, o tatou uma e faalogotā. E tailo i le au uso nei pe na faalogotā i aso lao laiti. A o le manaia ia o le toe faamanatu o le upu a le Atua mo i tatou. Man, afai o oe le ke faalogotā i totonu o le Ekalesia, o mea la ia e oo, e, e oo le tagata faalogotā. Lea fai mai ai Samuelu. Lea na fai mai ai Samuelu, lea fai upu e tolu, faitau fai upu e tolu. Manaia ia, o le toe faamanatu ma le toe fautua ma le toe apoapoai mai o le upu a le Atua mo i tatou, ina ia, ina ia tatou usiusitai loa, a, ma faia le finagalo o le Atua, le mea o lo o faapea ona fetalai mai ai le Afioga Paia a le Atua. Aua tatou te faavaivai. Aua e te popole fua i le isi tagata na e o autafa. Afai lava ua faamusumusu atu le Agaga o le Atua ia te oe ua tatau ona e tulai mai, ua tatau ona e faauu sau tofi i totonu o le Ekalesia, a, o le taimi lava lenei o oe. Taimi lava lenei o oe. Ke iloa e faamuamua le Atua. Ona sau lea o le Atua e faamanuia mai totonu o lou aiga. Amen. Aua ne i tatou pei o Ameleka, e o faifai le nuu o le Atua, o fai le taua ma le nuu o le Atua. Aua ne i e pei o Ameleka mea. Aua e te faalogotā. Afai foi o oe le fanau po o le talavou le matamata mai lenei afiafi, a o oe le fai ma sasa i totonu o lou aiga, totonu o le ekalesia, po o so o se faalapotopotoga lava i totonu o lou ekalesia, o le taimi lava lenei o le tuu loa. Hallelujah. Manaia ia o le, o le, o le, o le apoapoai foi a le, a le tama faifeau i lenei foi aso sa i alo ma fanau o si o tatou ekalesia. 12 loa tausaga, seek for blessing. Yes. Se le matagofie a. A o tatou fanau i le mea lea, ue, 12 tolu tausaga, Mum, mas ka ai puki, Mum, mas ka mea ai, Dad, fai mai le, ah, man, a le vave la lou ili, ki fai lou mama lou tena. Ai, aua ke whalonga i lou tamā ma lou tinā. Aua foi nei o kākou whalonga i auauna a le Atua ua uma ona kokofi e le Atua e taitaia le galuega a le Atua. Aua e le taimi e, one day you become a pastor. Amene. E oo foi i le au uso nei, ia e i ai foi le aso e tulai mai e avea ma faifeau. A o le manaia ia o le tatou o atu e fai, a, e fai le galuega a le Atua, a lea na tatou usiusitai i totonu i i le taitaiga a le faifeau lea tatou te auauna ma tatou galulue. Pe faalogo atu lava e tiga, man, do it. Pe faalogo atu lava e matuai mamafa, do it. Leaga o tua atu o faafitauli ma faigata ia tatou te o ai, o lo o taoto mai ai le manuia o tatou. Pei o se toe soso atu lena i lenei vaega o le afiafi i le tatou mataupu. Ia, faatalofa ma ofo alofa atu nisi foi faatoa maua mai le tatou polokalame i lenei afiafi. A, fai sau ipu kofe. Aua e te popole i le amataga mai o le tatou polokalame, a, ae fai sau ipu kofe, ia ona e faalogologo mai laia lea. Ae se i faasoa atu le upu a le Atua. Ae a alu atu le upu a le Atua ua tu i lou vae, malie, toe fai le isi ipu kofe, toe faalogologo mai, ae aua le ua tu i lou vae, ia ona e faatofa mai foi laia lea i le ave fua o le faatuatua. Lau Susuga i le Alii Aoao, Aleluia. Malo, malo le faasoa foi ia Ulo le Auso. Manaia ia o le, o le upu a le Atua i lenei afiafi. Ia, o le tala a le tamaloa o Samuelu ia ma le auauna ia Saulo. Manatua oe o le taimi ia o le nuu o le Atua, sa leai se tupu. Na o Eli lava le ositaulaga ma lana fanau sa faapena ona osia taulaga a le Atua. Aleluia. Ai ina ua tagi le nuu a le Atua e manaomia se latou tupu, Lea la na auiga ai loa e le tamalo o le Atua ia Samuelu e alu e faauu ia Saulu. Ae ke loe, o auala ia a le Atua, o auala na fai e ona o le, o le tagi o le nuu. Aleluia. Haleluia. O le manaia ia o la e fetagisi atu le nuu i le Atua, ae nofo le Atua ma, ma tali le manaoga a le nuu. A o le manaoga lea o le nuu, o le manaoga na, na pologa ai. Haleluia. Amen. O le manaoga lea o le nuu na, na taui e le Atua, na pologa ai i le latou tupu lea. Leaga o le nuu lea a le Atua o Isaraelu, fai mai o le nuu e faapena ona, ona vaai i vavega o le Atua, e vaai le, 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 le agalelei o le Atua e faia ia te i latou, ma, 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 ma mea e faia e le Atua. Ae e i ai lava latou uiga lua foi le, e le talitonu lava i le mea la e fai e le Atua. E o lava latou ma manao lava e, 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 e faataua le mea o la e alu i ai le tagata. A o le nuu e faapena ona tele loa faafitauli, ole loa i le Atua i le mea e manao ai. Haleluia. Lea la na ave loa i le Atua ia le tamaloa o Samuelu, o le tamaloa o Samuelu e faauu ia Saulo, ina ia fai ma tupu, e tau na tali a'i ai le, le manaoga o le nuu e manaomia se latou tupu. Amene. O le a la le mea na oo i le tupu lea? Manaia ia o le faauuga a le Atua, leaga o le faauuga lea na faauu ai e le tamaloa Samuelu, o le faguu foi lea na faaaoga e Samuelu e faauu ai le tamaloa lea o Saulu, e le o se faguu e faapena ona faauu ai ni auauna. Aleluia. Haleluia. Mea foi lea na e te vaai ai ia Saulu, e moʻi lava la ua tofia e avea ma tupu o Isaraelu, ae e i ai lava lona, lona, lona lave i le, le, i le faauuga na faauu ai e, e auauna a le Atua ia, ia, ia lea foi auauna. Leaga e eseese ia, ia, ia faguu na faauu ai e le Atua ia, ia Saulu, ma le, ma le faguu na faauu ai le tamaloa o Tavita. Amene. Aleluia. Amen. E eseese. E ese le, le, le faguu, fai mai o le faguu na faauu ai e Tavita ia, o ia Samuelu ia tamaloa o Tavita. O le faguu e sili atu ona taua i totonu o Isaraelu. A o le faguu lea na faauu ai e le tamaloa o Saulo ia, o le tamaloa o Samuelu ia Saulo, e le o se faguu foi lele a mea e fai ai se faauuga ni auauna a le Atua. Mea foi lea na te vaai ia Saulo, e mo'i lava la e alu e fai le finagalo o le Atua, ae le o i ai lona loto aisea, leaga o le tagata la e mo'i lava, na valaauina e le Atua, na ave i le Atua le pule na te vaaia le nuu, ae leaga e ese lea, e le o, le o i ai le agaga o le Atua, leaga o le, o le, o le mea na talia e le Atua, o le tagi o le nuu. O le manao o le nuu ina ia fai se latou tupu. Ae ua fai le nuu, ua fai le tupu o le, o le nuu lea, ma mea ua pologa ai latou. Aleluia. Amene. Lea la na, na, na vaai ai, tele ia o mea na, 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 na faauia ai e le Atua lenei auauna. Malo Samuelu. Na oo i le taimi le a fai ai le latou tau ma Filistia, fai atu ia Samuelu, Alu i o i o, faatali mai se i ou alu atu, osi le taulaga. Ona faatoa tou o lea. A o le a le mea na fai e le tamaloa o Samuelu, o Saulo? Na na o atu ai i o ua, ua fiu e faatalitali Samuelu, fai mai loa ma le tala tamaloa, Omai lava au taulaga ou te nofo e osi. O le a le mea ua i ai? Ua amata ona tago e, e fai le mea e masani ona alu atu le faitaulaga e fai. Aleluia. Aleluia. Viia le Atua. Ua amata ona tago a ia e fai le mea e, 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 e masani ona fai e le faitaulaga. O le tagata e, e osi feagaiga ma le Atua. Aleluia. O le tagata e faapena ona talatalanoa ai le Atua ma faailoa i ai e le Atua i, i, i tupu ma, ma tagata o le, o le nuu. I le, i le mea o la e fetalai ai le Atua e manao e fai. Ae le atu se toeaina o Samuelu, a, ua uma ona fai atu malo Saulo le taulaga. Amene. Haleluia. Tasi lena faalogotā. Tasi lena faalogo. Tasi lena le faalogo. Ae o le mea matautia foi i totonu o le tala lea, i le, i le taimi na valoia ai e le tamaloa o Saulo le nuu, aua ne i a, aua ne i toe tausami pe toe aai i se mea. Ae fai mai ina ua o le nuu, a o lona atalii foi ia. A, fai mai ua o atu manaia le fua ifo o le vine vao. A, ua tago le tamaitiiti i lona tootoo lea i lona lima, ua tago ua, ua loloi ai le ulu o le tootoo, ma mai ua, ua tuu i lona lima le, ua tuu le lima i lona gulu. Ae manatua, o la e, o la ua uma ona tauto le tamaloa o Saulo i le nuu, aua ne i ai se tagata e ai. A o lana, o lona atalii, vaavaai, o le tagata la e auauna i le Atua, ae, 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 a o mea uma e mafua mai lana, lana fanau. Haleluia. Ona oo lea o le nuu, a o lea ua iloa le nuu, ua, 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 ua uma ona fai le tautoga a le tamaloa o Saulo. Aua ne i ai se isi e ai. Aleluia. A o lona atalii lava lea o Ionatana. A o Ionatana foi na la o foi ma le ma lana soa, o atu foi osofai le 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 leoleoga a Filisitia o la e fai i ina i le nuu o Filisitia. Ae tau ai si toeaina o Saulo fai mai ua ua fasi e Saulo ia ia Filisitia. Ona ala ia, o le a la le mea o tupu, ua inosia ai loa i i e, e Filisitia le nuu o le Atua. O le a la le mea na fai e le nuu o le Atua? Ua o solo ma, ma lalafi. Sole, e i ai taimi e faapena na le usitai ai tatou fanau. E i ai taimi e fai atu le tama aua ne i faia le mea lea, ae alu atu lava fai. Tele o nai o tatou alo ma fanau e faapena. Te i lava lea ua tu fua lea o si toeaina i luma o le faamasinoga e, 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 e nofonofo ma faalogologo mea o lona, o lona, o lana atalii po o le a lava se mea na fai. Ae le i fai atu le matua mea e alu e fai le mea lea. Leaga e leai ma se matua e faapena ona fai atu i sana tama, alu alu e fai le mea lea ina ia leai. A o le manaia o le tala lea, e tele ina faasoa i le i fanau, ae toe faasoa foi ia tatou o le aumatutua. A o i ia le tamaitiiti lava lea o Ionatana, o le tamaitiiti fai mai la ia, ua, ua uma ona fase tamaloa ia leoleoga ia Filisitia. Ai ua inosia ai e loa e Filisitia le nuu o le Atua. O le a la le mea na tupu i le nuu o le Atua? Fai mai ua o lalafi i Olo. Aleluia. Mo mea o, mea ua o i le vao, ua taapeape ai i le nuu o le Atua i le vao. Ua lalafi solo ona ua, ua fefe. Ua fefe ona ua, ua, ua fai e le tamaitiiti lea le mea lea. Ae tau ai lona tama fai mai ua faai, ua fasi e, e Saulo le nuu o Filisitia. Ma le lilo i manatu o mea na faia e le Atua. A oo lava i le taimi na sau ai Saulo e, e alu o le a faaumatia ai Meleka. O le tagata la e lelei le faalogo. La e faalogo i le auauna a le Atua. Ae loga la, ua, ua, ua vaai le vaai o le, i le tino. Ua vaai le tele ma le manaia o le tamaoaiga o la e totonu o le nuu lea o Emeleka, ua galo ia te ia le tautoga na fai. E i ai taimi e faapena ai ona tatou galulue i se mea, aemaise a tatou o le aufaigaluega, so o se kamupani o lea tatou te faigaluega ai, e faapena le tatou galuega e fai. Aleluia. A la e fai atu le tagata la e pule ia oe e te alu atu e fai le mea lea, a ua e oso fai le isi mea la e faapea oe, e fiafia ai le pule ia te oe. Hallelujah. A le iloa, o le mea na e tuli ai oe e le pule. O le mea na la e alu e fai, o le mea e tuli ai oe e le pule. Aisea? Leaga la e te le faia le mea la e manao ai le pule. Ke lo tele o mea faapea e hepe au. Sa lau faatonu mai ka ita e le pule ka te sau ai e fai le galuega. Ae sau la ka se supervisor mai taatia le mea na. Ae sau ai le piki le oka le. Ae matou, e le o iloa le supervisor, ua uma fai mai le pule, ae ke fai atu lava le supervisor mai, e toe fai mai loa e malolo. Lea la ua ta alu lea ta te fauta le, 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 le galuega lea. Ma lilo ia o ka manatu, ai na fai le pule e fai le mea lea. Tele o nai tagata e ave i totonu o ofisa i mea na. Ona o lea, ona ua, ua, ua faamuamua e latou le mea o la e fai mai le tagata ia ia, a la e galo le mea na fai mai le tagata pule e fai. Faapena uma lava le momoliga e le Atua i le feau lea. E le i iu leaga lava, e le i iu lelei le taitaiga a le tamaloa Saulu. O le mea lea na fai atu lau tala i le mea lea, leaga o le mea na fai e le Atua mai, alu e faaumatia, o tane, o fafine, o pepe, o a uma mea la e totonu o le Malo lea, faaumatia uma, aua ne i ai, e oo mo mea o povi, o asini, o kamela, ia oo i ai le faaumatia. Aleluia. Ai ina ua alu atu le tamaloa o Saulo le manaia o le pepeki o mamoe, manaia le pepeki o asini, ae toe loa, ae, ae aumai asini ma mamoe ae toe faasao mai ma le tupu. Se i faasao mai foi se pepe, a. Ua matua a tausi le pepe o laitiiti, e matua ifo lava ua iloa, a, ua iloa e le nuu o le Atua. Ae alu atu lava lea faasao mai le tagata matuai le fiafia ai le Atua. Hallelujah. O le tupu e sili ona inoino i le Atua. Pei ona matou fai atu i le taimi ua sola, o le tala o le tala malamalama. Ae ua matou toe aumaia i le afiafi lenei e fai ma fagufagu ia te oe. Aleluia. Fai ma fagufagu ia te i matou foi au uso. Manaia le galuega a Saulo na fai. Manaia ana mea na fai na lako e aumai le mea e taumafai e osi ai le taulaga. Na maua e Saulo mea e aumai e faapena ona osi ai le taulaga i le Atua, ae lona lave e le fiafia ai le Atua. Hallelujah. Leaga na fai le Atua ia Saulo, alu e alu e faaumakia uma Emeleka. E oo i magu o a lava mea la i totonu, faaumakia. Manaia ia o le mafaufau o le tagata. Ah, manaia mai, mai ai le taimi e faamea ai tatou. Mai le mea lea e ave e fai ai le mea lea. Mai le mea lea e ave e fai le mea lea. Ae umaga foi, e le viia ai le Alii. E viia ia. Viia ai le tagata. Ia, ah. E uma ifo, e le viia ai le tagata, e le viia ai le Alii, ia ae viia ai tatou. A o le tala a le Tusi Paia, natia lo tatou faatauvaa, ae aliali le mamalu o le Atua. Aleluia. Ese le manaia, a. Lea la na fai e Saulo ma lana lilo i manatu, e faamanuia ai le Atua iā ia. Ae le iloa e si toeaina o Saulo, leai. O i ua vaeluaina ai e le Atua le Malo, ona o lana mea lea ua fai. A alu atu lea o le tamaloa, a alu atu lea o le auauna a le Atua, o la ua fesilisili ai le tamaloa. Ae fiu loa vale le tamaloa i si toeaina o Samuele. Na vaai mo le tagata o la e sese. O la e leaga o le tele o taimi i mea ia, leaga e sao lelei le isi taimi ou te faasaoa ai foi le faasoa i si tatou tama faaleagaga. A, leaga e i ai le lauga, aemaise lava le lauga faapelofeta. O le lauga lea, e sili ona tiga ai le nuu o le Atua, leaga o le tagata e tautala sao lava le mea o la e talanoa mai ai le Atua. Haleluia. Ae e tiga ai le finagalo o le tagata o le nuu o le Atua. Aisea? Leaga o la e talanoa le Atua i le mea o la e vaai ai le Atua, o la e fai e le nuu o le Atua. Haleluia. Ae fai mai na oo i le taimi e alu atu ai le tamāloa, mai, fai mai ua salamo ai le Atua i le taimi na tofia ai lenei tagata. A. E a se se lagona iā oulua ae salamo le Atua ina ua tofia oulua ae ua lua toe o ese ma le Atua? E sili ai loa le Faamaina. Faamaina. A. E le lelei, a. E vaai e le tamāloa. Faale lelei ia. A. Na matuai faamaina i luma. E vaai le tala a le tamāloa na faia aso. O la e foi otegia koe Samuela ma le tamāloa. Aua ke faamaina au luma lagu ae ka o ka talanoa. E ka o ka talanoa. A, ma ia, ma alo e se i ifo i le Atua. Ma alo e tatalo i le Atua. Leaga ia o mea tagata ae, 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 ae manaia sana mea e fai, ae le viia ai le Atua. E tele ina alu ese ai le agaga o le Atua, faamaina e le Atua i luma o tagata. Ae, ae matua e gata ai foi i ina lona malamalama, ma ua e saili ai foi i ina e le Atua le mea e faaumakia ai. Haleluia. O le tala malamalama. Ia, lafo atu i lena itu o le vai. Ah, leaga o le tala, a tatou faamatala, e uma lele po nei o tatou faamatala. Ia, ae manaia le tatou lafolafo manatu. E faapena, aua o le Afioga a le Atua, fai mai le tala a le Tusi Paia, e fou lava le Afioga a le Atua i taimi uma taimi uma. O ai lava e faasoa le Afioga a le Atua, e le o faasoa i se tusi tonu, o le tusi a le Afioga a le Atua lea e faasoa ai. E eseese la le aumaiga o lagona a tagata, a, e eseese foi ia ia le aumaiga e le Atua i lea auauna ma lea auauna i le faasoaina le upu a le Atua. Amene. Amen. Haleluia, viia le Atua. Haleluia. Glory. Ia. Malo le faasoa i lau susuga le aoao. Matagofie. Matagofie le faasoa nei. Amen. Haleluia. Viia le Alii. O Iva le tusi lea, lea e fai e ia le perofeta o Samuelu iā Saulu. E le taua taulaga, e sili foi le usitai i lo le gao o le mamoe poa. Ah. O i, o i tonu lava, so, o le ua amata ona tatou oo i ai i mea na... O i lea na fai e ia le perofeta o Samuelu iā Saulo. E sili lava le usitai nai lo le gao o le mamoe poa. A. Haleluia! Amen. Ke iloa e i ai le mea na ou puea mai analeila foi i le tatou sauniga foi i le faamalosi foi a le tatou tama faaleagaga analeila. Fai mai, you can fool others, but you can't fool God. Amen. Haleluia. E mafai ona e faavaleaina le isi tagata, ae le mafai ona e faavaleaina le Atua. E i ai le taimi Amen. e tatou te aumaia ai mea, pei la o i le aumaiga e saulomea ia o, o mamoe ma asini ma le faasaoina maiga o le tupu lea. Fai mai e aumai mea ia e aumai e ave e osi ai le taulaga i le Atua. Ah. Think about it. E le o i ai se mafaufau o Saulo ina ia aumai e osi ai le taulaga i le Atua. E ese le manatu o le tupu lea o Saulo lea aumai ai mea ia. A. Haleluia. Tusa o le tamaoaiga lea lea ua manao ai le loto. Manatua o le tofotofoga lea le ae le i alu Saulo i i e fai mea ia. Amen. Ua mautinoa uma e le Atua le ituaiga tagata e i ai ia, ia, ia le tupu o Saulo. A. Haleluia. Ua, ua silafia e le Atua ia le savali a, a, a Saulo. Silafia e le Atua le gaioi a Saulo, a. Silafia foi e le Atua le mea la i le mafaufau o Saulo, a. Silafia e le Atua le mea la i le loto o le tupu lea o Saulo, a. Haleluia. E, e ui lava la ua uma ona faauuina e le perofeta o Samuelu e fai ma tupu, ae peitai ane, e le i, e le, e le, e le kua i se mea lelei. Aisea? Amen. Leaga na mafua i le nuu o Isaraelu. A. Na mafua ona, pei ona saunoa foi lau susuga le aoao, na mafua ona o le tagitagi atu. A. Amen. Ki ngā, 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 ngā talanoa atu perofeta i ai, there is only one God. A. E i ai lava lo latou tupu e toatasi, o ai, o le Atua. Ae peitai ane, o le mea lea e lack i le nuu o le, o le Atua, e manao lava e autilotilo i mea faaletino, a. Le mea e tino mai. E manao lava ia le nuu o le Atua i le mea e tino mai, a. Lea la na gaugau ai ia, ia, a tatou mafaufau ai foi faaleagaga i ai, ua leva ona i o i Aikupito, a. Amen. Lea sa latou auauna i lalo o le tupu o Farao. Ai foi o le mafuaaga lea, a. E o ese mai lava ma, le, ma, ma, ma i Aikupito, a o la e i ai manatu feai mai, e tatau lava ona i ai se tatou tupu tatou te, a. Haleluia. Haleluia. E tatau lava ona i ai se tatou tupu e, a. Ae galo ia latou, auauna ia a le Atua le i ai ia le perofeta, a. Le i ai ia perofeta ia e pei ona fai ma ave feau a le Atua i lea vaitau o le savaliga o le nuu o le Atua, a. E mafai ona avea oe ma, e mafai ona avea ia, ia, ia tatou ma, ma, ia o le faataitaiga, a, e mafai ona avea tatou ma faifeau, e mafai ona avea tatou ma aoao, e mafai ona avea tatou ma tiakono, e mafai ona e taitai ministry taitasi i totonu o le galuega a le Atua, ae i ai lava le tagata e pule ia te oe. Ia, amen. A, e i ai lava le tagata e pule ia te oe. O ai? O le Atua. A. E tasi lava lo tatou pule. E tasi foi le tagata e aumai ai le faatagaga o mea uma lava. O le isi mea ou te fia aumaia i i le tusi lea, o le tagata fealele ua sa i ai le, le amataga maiga sa i ai le faauuga a le Atua. Yes. A. Ae mulimuli ane, Ua alu ese uma le, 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 le faauuga a le Atua. A. Aisea? Ona ua le faalogo i le Atua, ae faalogo i tagata. A. Haleluia. E so o se mea la e ke faalogo ai i tagata, ia e pei foi la o, o au matuā alofa iā Saulo. A. O le uiga o lau tala ou te alofa iā Saulo. Ona o se tama o Saulo na tofia mai pei ona saunoa lau susuga le aoao, na tofia mai ona le manaoga o le vaega ia. E le i faapea o se finagalo o le Atua na a. Haleluia, ae na tuli ai e le Atua ia Samuelu e alu e ona o le tagitagi atu a. Ia, o le a le mea na oo i ai? Ia lea na saunoa lau susuga le aoao, e le i taunuu i se taunuuga lelei. A, ua leai se faauuga. Ua fiu e toe taumafaiga o mea leaga lava mea lea na i ai. Ua na o mea leaga a. Haleluia, o le a le mea na tupu i ai? Faasao mai ia le tupu o Amaleka a. Faasao mai ma mea ia. O le a le uiga na faasao mai ai le tupu o Amaleka? E ese foi le loto na aumai ai le tupu o Amaleka a. Tusa o le uiga sao na aumai ai e, e Saulo ia le tupu o Amaleka, i sao au ia lagona i ai faa Usa na aumai fealele ina ia faapea o le manatu o Saulo e aumai e fai ma, ma pologa ma tautaua ai lona ia foi vaitaimi lana ia foi nofoaiga a. Ae peitai ane, e le i sao le mafaufau o le Atua a. E le i sao le mafaufau o le Atua. Leaga e i ai mea e aumai e le Atua e mafai ona tatou galulue ma tatou saoloto ai. E i ai foi mea e aumai e le Atua e i ai lona limit a. Pei la o le, o le, o le mea muamua, o le perfect will. Ah. O le perfect will, o mea e aumai e le Atua ia te oe e ke galueaiga ma e auauna ai. Ah. E ke toe faafoi atu ai mea nga i le Atua. E i ai foi la mea e, e aumai e le Atua, permission will. E o mea la nga e aumai e le Atua, e i ai le limit. Ah. Tusa e mafai ona e galue ai, e mafai ona e auauna ai. Ae ke le pule ai. Haleluia. Pei lava la o i. Na o le alu, tusa o le mea lea na fai e Saulo, na o le alu lava e faataunuu, a o ai le aumai e ia le, le finagalo o le Atua? O lana auauna o Samuelu. Ah, haleluia. Tusa e auala mai ia Samuelu le finagalo o le Atua, na faataunuu loa la ia lea e Saulo. A o le a le mea na i ai? E le i ai lava se mea ona aisea, leaga e le o, ia, o le faamaoniga la o le tala, Na tauanau e le nuu o le Atua ia, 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 ia Samuelu i so latou tupu a. Ae oo mai i, sau a ia Saulo misi le faalogo ia Samuelu, misi le faalogo o le musumusuga a le agaga, ae faalogo loa i tagata. A. Fai mai e a? O, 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 o tagata o le nuu na fai mai ia te au e faasao me ia mai e osi ai le taulaga. E le fia autilotilo le Atua ni taulaga, ae fia manao le Atua ina ia e usitai. A. E taua tele i le Atua mo le usitai. Leaga a tatou le usitai, ia na o le pau lava la le mea, e tatou te le iloa o la e sasasasa malie lava tatou e le toeaina. A. E tatou te le iloa, la e pigipigi, la e paka, lopo ua paka le isi o kaiku, paka le isi o kaiku, aisea? Pe a tatou le faalogo i le finagalo o le Atua. O le mea foi la lena e taua ai, mo le faalogo faaleagaga. A. A faapea e le o i ai se musumusuga a le Atua ia te oe, Aua e te oso e fai le ngā mea. Aisea? Leaga na o lou oso atu lava e sao ai loa le papalagi vaalele. Na ona e alu atu lava ma fai mai le, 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 le laupapa ia te oe, full stop. Na le alu atu lava fai mai le laupapa full stop. Aisea? Leaga e le o se mea na aumai e le Atua ia te oe, seivagana ua musumusuina oe e le Atua. Ia, e te iloa gofie lava ua, ua, ua touch ia le anointing a le Atua ia te oe. E i ai le mea la e aumai e le Atua ia te oe. Ah, e i ai foi se mea e te iloa o la ua, la e na e autilo i ai pe na e faalogo i se musumusuga a le Agaga. Ae peitai ane, e leaga lau faalogo, ah, e leaga lau faalogo i le isi taimi. Ae, o, ae a e, ae a lelei lau faalogo ma e usitai ma e faatuatua i le Atua, ke vaai e go through uma mea uma, ah. A o le leaga la lena o le, o le nofoaiga a le, a le Tupu o Saulo, ia leaga a, o i foi le tusi lea, lea agiga ia, ia le Tupu o Tavita a. Amen. Haleluia. Fai mai le tala ina ua, ina ua la toe foi Samuelu, a, ae tago atu le tamaloa o Saulo, toso mai le pito ofu o Samuelu. Fai mai le matautia o le, o le tala a le perofeta a, E le i faapea na faia fua e le perofeta lea, e le i, e le i faapea na faia fua e, e Samuelu lana tala, a, o le mea mai mai le Atua. Fai mai a Samuelu, Ua e saeluaina le Malo o le Atua mai ia te oe, a, haleluia, ua le toe ia te oe foi se mamalu, a, ua aveeseina foi e le Atua lou tofi. Amen. Ae ua saunia e le Atua se tasi e na te suia oe. Ua vaai la i ai le leaga, a. Le faaletonu le tele o le lack le i le le i le i le i le i le i le i le valaauina o le tupu o Saulo. Ia a tatou mafaufau ai foi, o le valaauina lea o Saulo o le fasi Amaleka, o lana first test lea. O lana test muamua pei ona fai atu le taimi ua sola i le amataga. E muamua tofotofoina oe e le Atua, ae le avatua foi la e le Atua se mea e iloa e le Atua e te le mafaia. Oh. E avatu e le Atua ia te oe le mea e te mafaia. Oh. Pe e mafai ona e handle ina, pe mafai ona e overcome ina. Oh. Ae a avatu lava la e le Atua e matua faaletonu lava lou tagata, ia, o oe lava la e pau ai lena mea. Aisea? Leai se faauuga a le Atua. Oh. Leai se faauuga a le Atua, e le o malosi foi lou talitonu i le galuega lea e te faia. A. Pei lava la o i, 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 i le tusi lea ia, ia, ia Saulo ma le perofeta o Samuelu, a, e tele o ni mea magagaia e, e aumai ai i totonu i i, a. Mo le, o le tagata e, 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 e matua ua, ua i ai ake ia le, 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 ua i ai ake ia le pale, a. Ua i ake ia le pale na faapaleina ia avea ma tupu, a. A o le a le mea i ai? Matua leai ia se anointing, a. Ua matuai, e pei e tau i faapena foi le savaliga i totonu o le galuega a le Atua, a. A e silafia e le o i ai se faauuga ia te oe, aua le fosia le mea. Don't do it. Don't do it, a. E oo foi la i le taimi o viiga, a. A e faalogo atu lava e le o i ai se anointing ia te oe i le taimi o le viiga, ia aua le soga avaavau fua aua na o le pau le mea o lou avaavau, avaavau e ika le umi o le viiga. A ua leai se faauuga a le Atua, a. Haleluia. E, o, e, e pei foi la o le faasoa a le tama agalela, a. Alu alu a ua umi le lauga vaai atuga, la e kope mai le text i luga o le, a. La e faapea o la e text se mea lelei, ae la e mai sole, ua umi foi i tatou lotu. Aisea? E matua gaogaoiia, a. E matuai leai ia se, e le o, e, e kama ve'alele na alu atu ae faataunuu le a. E na o e, e na o alu atu ae pei o le tala faa-Samoa foi le masani aka, pei o le galu ve'alele na o le faafua ae matua le faki ia, a. A faki foi ia, e tau leai ni papo ve'ai e mo'i ai se tama'i faki. Faapea e koe. Haleluia. A le faasoa lena lenei afiafi i le tatou tusi foi ia, ese le manaia o le, o, o, o le tala lea ia Saulo sole. A ka, a, a, a ka mafaufau ai foi sole, e i ai foi i taimi e ta te faapena ai foi. A ka iloa e pei ua le, e le o i ai se anointing fakalele ia ka ita i le, i le isi taimi, ia na o loka mo'i'igi a ma o ka toe faafetai a, ka ke toe tatalo atu i le Atua, please, a, haleluia, auina mai ia lou Agaga Paia, a, haleluia. Ae le faapea na, na le, na le fai mai o le tagata e punga, fai mai o le tagata e punga, o le a le mea i ai? Na o le full stop, a, a. Na o le full stop, a, ma tusi mai loa i luma ma le laupapa, do not disturb. A. Aleluia, viia le Atua, malo le faasoa i le vaega o le afiafi. Ia pei o se toe soso atu. E ese le manaia ia o le tatou, a, tatou tusi i lenei vaega o le afiafi, e le gata ina aoai, a, faatonu, a, ma toe faamanatu mai ia tatou le mea lea e tupu i totonu i le, le, a, ke, ke le iloa, tailo ia oulua, a, le, ia, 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 ia le nuu o le Atua. Po o ai e toe mananao e toe sue se latou tupu, a la e i ai le latou tupu. A tatou mafaufau nei ma tatou, o le nuu o le Atua, e leai lava se isi tupu e sili atu nai loa, nai lo le Atua. Ae vaai la i le mea lea ua tupu nei, a, o lou ua alu Saulo, a, ia fai se mea, ia viia ai na ia, a, ae le o se viiga o le Atua. Yes. Amen. Hallelujah. O le manaia ia o le tala lea e tele foi ina ota faasoa i maota faamalosi. E lelei lava le tatou o ese ma le Atua, a, ae a alu ese loa le Atua mai tatou, man, matuai fiu lava tatou e toe sue se tatou avanoa i le Atua. A, e lelei lava lou, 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 lou fai ma e alu, e, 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 e te alu ese mai ma le Atua. E i ai le auala e mafai ona e toe alu ai, a, toe alu e toe saili le Atua. Ae a alu ese loa le Atua mai tatou, sao loa la ia, ia, ia tupai. A, a faalogo atu lava e leai se faauuga ia te oe, don't do it. Leaga a e faia loa le mea e leai se faauuga, ua e faia i lou poto ma lou atamai, ke iloa la, ke fiu e push mai le viiga ma le a, leai ma se isi e fia vivii. Aunoa ai ma tagata ia e koneti i le Atua ma a, e i ai le faauuga i luga, pau la na o tagata ia, latou te oo i le mamalu o le Atua. Ae a oo foi la na tatou o i le viiga, e fai le tatou viiga i le Atua, a, sorry, e le se mea taalo alii man. A oo na e alu e fai le viiga, ke iloa o le toatele ia o tagata, a, kama foi na le na le fai atu a o le auauna a le Atua, ia tapena mai oe e ke sau e, ke sau e taitai le, le tatou viiga taeao, a, sorry, tiga na iloa e le o sauni, tiga na iloa e le o tapena, a, a, o ia, okay la dad, okay la, okay, o le lau lau, a, man, e le faapea ke e kofi atu loa oe e ke sau, ia te oe le, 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 le faitalia, a, e te talia ai, ma e musumusu le auauna a le Atua, faamolemole, I'm not ready. A, ae aua le fai atu, aua e te alu atu loa e fai le, le galuega a le Atua. E lelei lava la le, le, le afua, e lelei lava la le, e lelei lava la lou galue le, ae a oo loa ina ta mai oe le Atua. Muamua, tatou iloa, a, o le mea lea la e alu te tu ai, o le mea paia. Amen. E leai se isi e mafai ona soona solia le i luga o le faka lea, na o le auauna a le Atua. Ae faafetai le loto i le Atua i lenei vaitau, ua ae se tofa i auauna a le Atua, a e faaaoga lana aufaigaluega. Faaaoga lana aufaigaluega. A tatou tilotilo nei i le amataga maiga o le tatou, a, tatou savaliga i Samoa foi si o tatou, a, si o tatou atunuu. Na o le faifeau a taiti se i tulou tauga o suafa o igoa o Ekalesia, a, EFKS, Metotisi, Pope, a, e le faaaoga, e le faaaogaina ni tiakono se i tulou. Haleluia. E seasea maua se, se avanoa e o atu ai i fea? E o atu ai e faasoa mai le upu a le Atua. Ae faafetai le loto i le Atua ua tatou, tatou mauaina le faaolataga, a. Lea la ua ala ai ona faataga tatou, tatou te, tatou te tutū i tua o le pule laa, po o le fata, a, e tatou te faasoaina le upu a le Atua. Ae le se mea e ka'o atu ai ke alu atu ai i luga o oe ke kū mai luga o oe, ina ia faapea i ou manatu, sole, faapea, ia faapea la'u tama la lea o a'u e a māmā a. O le la ua e alu e ke kū mai luga o oe ona o sou viiga, a, ae leai se viiga o le Atua. E pei lava la le mea lea na fai e Saulo i totonu i i. A, o le a le mea na fai e Saulo? Ua amata ona fai, a lea, a lea na faasoa nei e le uso auauna, le uso a Tupai ma le susuga i le alii aoao. A, fai mai ia, ua taumafai Saulo ina ia, ina ia maua sona viiga. Amen. Toatele i o tatou faapea men. Mese lava totonu o tatou fale faigaluega. E na alu atu lava o le CEO po o le tagata le maualuga atu o le supervisor a, po o le pule, ae vaai la le alu o le, a, alu o le faigaluega. Se i faapea, faapea atu ai le, le isi, talofa e se tama la le masikeni la, e ese le faamaoni ia. Ae agaga alu ese mai ia o le tagata lea e vaai la le E le alu o le taamilo atu lalo ai o a. Fai lea fai se faatalatala i lalo ia tu atu e gata lagoa. A o le manaia ia o le o le manaia ia o le tatou faalagolago i le Atua ma tatou faamoemoe i le Atua e manuia ai mea tatou te faia. Pei lava o le tala masani na o tatou faia, e le o se viiga o i matou, a o le viiga ia e foi i le Atua. Aua ne i o tatou faoa viiga o le Atua, men. Hallelujah. Aua ne i o tatou faoa le viiga o le Atua. Aisea? Ona e le se mea na oe e tatau ona fai, e le se mea foi na matou e tatau ona fai. Faapea o matou omai fai atu le polokalame na uma laia e faapea mai ka, soli, vai lau, vai lau alii ia le ave fua o le faatuatua, ese le manaia o le faasoa. Ona e mimi, ona matou mimita e ala ia lea, man, e le o i matou. E le o i matou. A o ai? O le Atua e ou le viiga. So se mea kākou ke faia, a, so se mea kākou ke, kākou ke faia i lalo, lalo nei, ia foi a le viiga o le Atua. A e maua se mea, faafetai i le Atua. Hallelujah. A e le maua se mea, faafetai i le Atua. A e koufū i faafitauli, faafetai i le Atua. A e le koufū i faafitauli, faafetai i le Atua. Ae ke loe, leai ma se tagata o le lalolagi nei, e le koufū i ni faafitauli. Faafetai i le Atua i faafitauli. E kofokofoina ai lo tatou a, lo tatou ola faatuatua i le Atua. Po o le a le tele o le faatuatua lea tatou te tauavea, po o le a le tele o le faatuatua lea e ave, le, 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 a le fai atu i afiafi o sa ave fua le faatuatua. Pei ona saunoa Tupai, e le mafai ona sau le Atua e aumai ni faafitauli ia i tatou, e le mafai ona tatou handle ina. E mai e le Atua faafitauli, o faafitauli ai loa, e mafai ona tatou a, mafai ona tatou talia, e mafai ona tatou onosaia. Haleluia. Ai ke iloa oe, e i le se tagata e sau e mai le faafitauli, a, e le se tagata e i le faafitauli la e tupu ia ia, ona oso lea i ona mafaufauga, ona faapea ifo la ia lea i ona mafaufauga, a, o le pule i le ola se i tulou. Faaosoosoga na le tiapolo na e fai atu ia te oe. Tele o tatou e faapena. E isi, e isi uso, o isi tuafafine ua, ua maimau le soifua ona o le a? O le le lava, a, o le le lava le alu e suesue le upu a le Atua, a, o le le lava e alu e tilotilo le upu a le Atua i faafitauli ma mea ia e kau mai, a, e kali le upu a le Atua i au faafitauli ma mea na e tutupu i lou olaga. Ae aua e le kali le isi ou uso tagata i lou faafitauli. E pau na o faaosoosoga e tu atu ia te oe. Manaia ia, pei ona saunoa le susuga i le alii aoao, a, ua eseese o faauuga, a. Tatou vaai ia Tavita, a tatou vaai lea ia Saulo. E ese le, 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 le suauu na faauu ai Saulo, ese le suauu na faauu ai Tavita. Tatou vaai e la ia le mamalu o Tavita, a, le faauuga lea i luga o Tavita, e ese le a? E ese le powerful. A tatou vaai ai i le faauuga le, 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 le faauuga lea i luga o Saulo, fela le mea na ai? Na alu alu lava fai mai e a ia Samuelu, ua e, ua e alu ese a oe ia ma, ma le Atua. Ua alu ese le Atua ma oe, ua leai se faauuga i luga ia te oe. A o le manaia ia o le tatou faia o le galuega a le Atua, a o lo o i ai le faauuga i luga ia tatou. Tatou foi tatou te faalagolago i le faauuga a le Atua. Aua e faapea ke tafao, tafao, tafao le vaiaso atoa, ona e sau laia lea, e sau laia lea e manao e sau le faauuga a, ae ke le i saili, e ke le i alu i le upu a le Atua, e ke le i, a, na o le eva ia, pau la na le mea e fai. Na le sau a, na le faamaina i luma o tagata. O le toatele ia o le au, toatele ia o le au faalogogata le feolagi i lalolagi ia. E le faapea e, amen. Ae manaia ia o le upu a le Atua i lenei afiafi. E toe fafagu ma toe faamanatu mai ia tatou le mea ea, le mea e tatau ona tatou faia. Le mea e tatau ona tatou a, tatou savavali uma ai. Amen. Aua tatou te faavaivai i faafitauli ia. Manaia ia o le fuaiupu e E ono lea te faitau atu ai i le tatou mataupu lea, a, fai mai, O fai atu Saulo i, i Sakeni, O mai ia outou, inā o ese, ma ifo mai e Amaleka, ne i ofasia oe faatasi ma ia, auā na e alofa i le faaoga a Isaraelu, uma ina ua latou o aʻe nai Aikupito, ona alu ese ai lea o Sakeni nai Amaleka. E vaai. Ia o Sausaulo fai ia Sakeni o ese mai ma Ameleka, ne i te ua, ne i te ua ufasia faatasi atu ai. Manaia ia o le toe faamanatu o le upu a le Atua i lenei vaega o le afiafi. Viia le Atua i lenei afiafi. Lau susuga le Aoao. Manaia, malo le faasoa foi ia oulua le auuso. Oh, matau atu ia ua lou faasoa i faafitauli ia, o faafitauli ia na oo i se toeaina o, oh, o Saulo lea na tofotofoina ai, ae le i mafai ona manumalo ai ona ua Ua le faalogo tama e. E le i manumalo ai Saulo i faafitauli ia ona e ua, ua le, ua le faalogo. Ae manaia lava le tala lea o le tala ia Saulo. Ona o se auauna, le auauna na faapena ona manao Isaraelu e fai ma tupu, ona ave lea e ia lea e le Atua lea auauna e fai ma tupu o Isaraelu. Ae ke loa agalelei le galue a Samuel, a, a Saulo i totonu o le nuu o le Atua, ou te iloa foi e faaeaina e le Atua. Ae luga lave, ua, ua fai e ia le mea e loto ai ia. A o mea ia e loto ai ia, e fano ai le nuu a le Atua. Pei ona fai atu i le taimi o sola, o le nuu o le Atua, o le nuu o tagata e vaai i vavega na faia e le Atua. Haleluia. O tagata na vaai a o faa, a o faauese mai ma, ma, ma totonu o Aikupito ina ua faapologaina e Aikupito. Na aumaia e le Atua, taitai e le, e le perofeta o, o Mose. Tiga la na fai e le Atua mea lelei i le nuu lea o Isaraelu, ae tagitagi lava Isaraelu, aisea? Leaga ua masani i o i Aikupito, leaga na tilotilo ai i o i Aikupito, o la e i ai le tupu i totonu o Aikupito. Haleluia. O la la e omai lava la ia latou, e manao lava la, ai, tau lava la na fai se tatou tupu pei o Aikupito e faalogo uma le nuu i, i le tupu. Leaga e tolu lava mea la e sau i le faiga tuai. O le mea muamua o le, o le perofeta. O le mea lona lua, o le tupu. Ia ma le, ma le lona tolu, o tagata o tatou. O le aoga o le, o le tagata perofeta, o ia lea na te a, avea le feau i le nuu. A o le aoga o le tupu foi lea i totonu o, o, o ia nuu, o ia na te a, faatonutonu folau le folauga a le nuu. Ae lona lava, e ese lava le mea na faia e le Atua lea foi auauna. Ua ala ona tofia e le Atua le auauna lenei, ina ia tali ai le manao o le nuu. A ua avea le auauna lenei ma mea ua pologa ai le nuu o le Atua. O iga iloa ai e le nuu o le Atua, ua, ua pologa ona ua, ua fai le latou tupu. Aleluia. O la e i ai le tupu, fai mai le tala a le Tusi Paia mai, Soli, ua le mananao ia, ia, ia lou nuu ia au. Ah, mai tala le Atua, ua le mananao ia, ia lona nuu ia ia e fai ma tupu. Ma ia ua lelei, alu loa la alu e faauu ia Saulo, ia Saulo e fai ma tupu o, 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 o lou nuu. A le leaga ia le mea na oo i ai si auauna lea. Na oo lava ina ia, na oo lava ina ua, ua pei ona faasoa le uso ia Tupai fai mai ina ua, ua, o le a toe foi ka Malo o Samuelu i Roma, a, i Roma. Ae ua toe tago atu lava le tamaloa i le pito ofu o Samuelu ua mamasae. A, o na na faatusa ai e le Atua le, e le auauna lea o Samuelu le ata ua saeluaina le Malo. Aleluia. Aisea? Leaga ua tago atu i le pito ofu o, o, o Samuelu, ae masae. Fai loa ma le tala a le perofeta o i ua ma, ua vaeluaina ai le Malo o le Atua ia te Ua le toe i ai se mamalu. A la e musumusu atu lava si toeaina o Saulu, se ka o i o le aua e ke, a, ua amata ona tau ita le tamaloa. Ae, ae faitau manino lava le tala lea, Ua tau le fiafia le tamaloa. Mea na e manaia ai le tele o taimi ae faasoa le upu a le Atua i luga o upega tafailagi aemaise foi totonu o tatou falesa po o fale tapuai. Aua e te faauigaina le upu, aua e te taga mimilo le upu a le Atua. Mimilo mai oe i le upu a le Atua, ae aua e te taga mimilo le upu a le Atua. Leaga o le tele o le taimi e mimilo ai tatou le upu a le Atua, e tiga ai o tatou mafaufau. Haleluia. Ona te i lava lea ua e faavaivai ai le auaunaga. Taumafai e mimilo oe i le upu a le Atua, ae aua e te taumafai e mimilo le upu a le Atua i mea na e te manao ai e fai ai. Amene. Vaai la ia i le auauna lea a le Atua. Na manaia lava le sau o si toeaina o Saulu. Ai ina ua le faalogo le tamaloa, ma ua vaai le tamaloa i le tamaoaiga, ma ua toe faasao e le tamaloa le tupu o Ameleka, o i ina na le fiafia ai loa le Atua i auauna. Ae vaai la i le tala a le tamaloa o le tupu o Ameleka, a, pei lava o la e tau faalili le tamaloa ina ua alu atu Samuelu e tau atu le feau ia Saulu. Mai e moni, e moni ua, ua tea le tiga i le oti. Ae manatua e na tuu e oti tamaloa lea. A ua toe faaola mai e le tamaloa o Saulu. E pei o la e, a, pei o la e ula le tamaloa ina ua, la e fai le tala a le tamaloa, fai mai e moni, e moni. Ua tea le tiga i le oti. A le manaia ia o le tala a le auauna a le Atua na fai ai, a. Ese lava lagona o le tagata, mea lea tatou te iloa ai, ese ala o le Atua, ese ala o le tagata. Haleluia. Le a la le mea na oo i si toeaina o Saulu? O la la ua alu ia Samuelu, la ua alu Samuelu i Roma. Ae kami ifo le Atua i le tamaloa Tavita. Kami ifo le Atua i le tamaloa Tavita, la e leoleo mamoe mamoe lona tama. Ua amata ona tapena e le Atua le isi tagata e, e, e fai ma tupu o lona nuu. A o le tamaitiiti lea, o le tamaitiiti e auauna i lona aiga, vaai le manaia ia o le auaunaga a le tamaitiiti a. Tamaitiiti fai mai e le faamoemoe i ona uso, e le faamoemoe i lona tama, ae alu lava ia e alu e auauna ma, ma alu e leoleo mamoe o lona tama. Leaga e eseese ai le valaauga a le aualii, o, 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 o Saulo, na alu e sue asini. A o le tamaitiiti lea, na alu e, o ia o le leoleo mamoe i mamoe o lona tama. Haleluia. Haleluia. Le ala foi la na eseese ai la ia, ia faauuga a le aualii ia. Leaga e moi a le alu a Saulo lea na alu, e le i ai ni faafitauli i lana alu. Na alu e sue asini, e le i vaai lava ia, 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 ia Saulo o, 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 o ifo se ulosa ma se, a, ma se lioga iā ia. Amene. A o le tamaitiiti lea, fai mai na, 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 na sefe e tamaitiiti lea ia mamoe lona tama, ina ua osofai e le lioga ma le ulosa. Aleluia. Vaai le manaia ia, a, mo le tagata e, e, e tautua i totonu o le aiga. A. Manaia mo le tagata e tautua. A. Sao le upu faa-Samoa, o le ala o le pule o le Tautua. Manaia, sao lenei tama. Amene. Faapena la, faapena la le tala lea. A. O la la ua, ua alu ese ia, ia le, ia le tamaloa Samuelu ua alu i luma. A o la e ua tapena e le Atua ia, ia Tavita e, e lifo i o e sauni e, e fai ia ma tupu. Agalelei le faalogo o le tamaloa o Saulu, ke loa e faaeaina le lana tulai mai totonu o le galuega po o le vaivaiga o le nuu a le Atua. Ae lona lave, ua fai lava e Saulu le manatu e faapea ai o la e lelei lana galue. Ma le lilo e manatu o le tamaloa o Saulu, leai e le fiafia le Atua i le mea le la. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia ina ua, ua alu le tamaloa o Samuelu, fai mai na kiga Samuelu. Aisea? E kiga Samuelu leaga e, e le i faalogo Saulo i le mea na, na fetalai ai le Atua ia Samuelu e, e alu Saulo e fai. Le a mea lea kiga? Ke loa e le isi taimi e kiga le auauna a le Atua. Aisea? Leaga la e ke le o faia le mea la e manao ai le auauna a le Atua e fai. Fai mai la, e alu lava le tamaloa o Samuelu, a la e kiga lona loto ia Saulo. Aisea? Leaga ua kiga le loto o Samuelu, ona e le faia e Samuelu, e le faia e Saulo le mea na, na manao ai le Atua. Ai ua faaola, tele mea faaola e, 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 e Saulo ia, ia magu o le nuu lea, se i tulou, ae toe faasao mai ma le tupu e sili ona le fiafia i le Atua. Haleluia. Le a le mea na ke faasaoa i le taimi. O le a se mea o lo o faapena ona e nofo e faasao i lau savaliga lea e ke savali ai i totonu o lenei foi soifuaga tatou te feola. Leaga le tala a le perofeta a Isaia ina ua, ua, ua oti le tamaloa Usia, fai mai le tala a le Tusi Paia ina ua maliu Usia, na iloa ai e le, e, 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 e tamaloa Isaia, o la e mau faatasi ma, ma tagata laugutu leaga. Haleluia. A te iloa le manaia ia o le auaunaga lea, na alu lava le tamaloa Isaia. Na alu lava Isaia i le taimi na, na, na ola ai ia pe na soifua mai ai le tupu lea o, o Iuta, o, o Usia. Na fai lava e le, e tamaloa Isaia mea. Ae na te le iloa, o la e na te a, la e mau faatasi ma tagata laugutu leaga. Ae fai mai le tala Tusi Paia ina ua maliu Usia, na iloa ai e le tamaloa le le lagi le matagofie o le, o le, o le, o le nofoaga o la e tu mai ai le Atua i le, ia te ia, ma le agelu. Ke loa e talanoa ia Usia, e talanoa ia oe ma. Haleluia. Haleluia. Amene. Ae talanoa ia, ia Isaia e talanoa i le tagata ua, ua, ua iloa ua, ua sese. Leaga le oti Usia, e le iloa e se tamaloa Isaia le, le mamalu o le Atua. Tago e aveese le Usia na e faalavelave ia te oe. Tago e aveese le Usia na e faalavelave i lau galuega. Leaga o le Usia na tago e, tago e fasioti le Usia na e te faalave, na e faalavelave ia te oe ma lau galue i totonu o le galuega a le Atua. Ona e iloa lea le mamalu o le Atua. Leaga o le leaga ia o le tagata e alu o la e, o la e alu e i ai le mea la e kiga ai. Aisea? E pei lava la o le tamaloa o Saulo, e alu o la e le usitai. Haleluia. Le a la le mea na oo ia Saulo? Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua alu ese le agaga o le Atua ae oo loa le agaga leaga. Pei lava le tamaloa Falao, mai le tala a le Tusi Paia ua faamaaina e le Atua le loto o le tamaloa Falao. Ke loa e a faamahaa e le Atua o tatou loto, e fiu e toe faavaivai. E vaai ai ua le tamaloa o la e tilotilo i vavega na faia e Mose i totonu o le, o le, o le, o le, o le nuu, ae le talitonu lava le tamaloa. Faaliu, faaliu, e faaliu atu foi e Mose le tootoo i le gata, ae faaliu mai foi e latou ia latou tootoo i gata. O le a la le mea tupu? Na tafolo uma e le tootoo a Mose tootoo ia. La e tilotilo i vavega ia, a la e manao, a la e manao e aumai latou, latou tama ia le vavalo i mo mea o vai faataulaaitu. A, le fai togafiti leaga foi nai mo mea o faataulaaitu. E manao lava e aumai e, e taumafai e, e, e finau lava ma le agaga lea e fai e, e tamaloa Mose i totonu. A o le tala a le Tusi Paia, e le, e le faavavau ona finau o le agaga o le tagata ma le, ma le agaga o le Atua. Aisea? Leaga o le Atua na faia oe i le efuefu ma le palapala. Penā foi au lea e talanoa atu i le afiafi lenei. Haleluia. A o le manaia foi o le tala lea, leaga o i na tilotilo ai le tamaloa Falao i le, i le faiga e, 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 e Mose o vavega i totonu o le nuu lea. A la e fai atu, sole leai o la e manao lava tamaloa e, e malo lava lana ia ia, a, sau ma ana, ma ana tama ia e le vavalo ma, ia na oo ai ina, ina, ina faaliu toto e le tamaloa o Mose le vai. O i ina na tau talitonu ai. Ae leai ia, faapea ai lava le a talitonu ina, ae pei e atili ai, aisea, leaga le tala lea o le Tusi Paia, fai mai, ua faamaaina le loto. Ke loa e aoga faamahaa e le Atua le loto, e te fiu e toe faavaivai. Ae faafefea ona faavaivai le loto? Ua e, ua e salamo ma e alu i luma o le Atua e faapena ona e salamo ma le faamaoni. Le ala na, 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 na osofia ai le tamaloa lea o Saulo i, i le agaga lea. Fai mai na alu ai le, lea, alu ai le tama, le fafine na lea e fai mo mea o, mo mea o tama foi ia, mo mea o, mo mea o faataulaitu se i tulou. Ah. Alu e alu e sue pe po o le a mo ua le tali mai le Atua. Ei, ua vea isi tagata faapena e alu e sue le tagata po o le a mo le tali mai le Atua. Ae alu le fafine e le malamalama i le Atua. O, o Saulo o la e malamalama i le Atua. O la e foi i ai le auauna o la e masani ona faalogo i, i ia te ia o la e sau e tau le feau e faapena ona fai. A lea ua alu alu le tagata e le malamalama i le Atua. Ae fai mai na alu foi le tagata e faapena ona, na alu foi le au ositaulaga. Ua sue ai le, le, le ositaulaga na le fai mai o le e ofu o le tamaloa na le, le efota i luma o lona fakafaka. Fai mai e, e 12 maa o le tuaiga o Isaraelu. A, na i luma le, a, i luma le ofu lena. O maa la na e 12, e, e, e lua la maa e sue ai le mea. O le tumema ma le, ma le, ma le igoa o le isi maa. Fai mai la a ku uma maa ia e lua i le siusiu. Ha, ia logoina. Ia. Fai mai le Atua e aua. A kuku uma i le ulu, fai mai le Atua e o. A ku i le ulu ma siusiu, i luga i le fia mai le Atua. A na iu a na oo le tamaloa lea i, i le faataulaitu lea, ma sau ua taumafai e sue po o le a mo le talanoa mai le Atua. O le a la le mea na tupu i le fafine lea? Na alu atu ai i luga o le mauga o Kilepoa, ma maliu ai lava. Aisea? Ua sese na fai e, e, e Saulo le mea lea. E i ai foi taimi tatou te mafaufau ai. Manaia le upu a le, a le faamalosi a le tama faaleagaga lela. E i ai le taimi e confuse ai tatou. E i ai le taimi e tatou te filifili ai, a la e confuse le tatou filifiliga. A o le manaia ia o le tatou filifiliga, filifili ma le tonu ma le poto ma le sao, auga o le Afioga a le Atua, o le Afioga e faauuina. Haleluia. Faigata ia ona tatou talanoa i, i mea faapea. Leaga e, e, e sao e le, le, le faasoa analeila. E, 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 e confuse, e i ai taimi e confuse ai. Na. Ae o le tagata ua talitonu ma le faamaoni i le upu a le Atua, e le toe i ai se mea e masalosalo ai. Amene. Haleluia. Na iu ai na o i na tapena ai loa e le Atua le tamaitiiti o Tavita. Sau loa e alu e, a, ina ua sue a se isi e, e fesoasoani i le ma'i e le tamaloa o Saula. E fai mai tala a le auauna e i ai le tagata na te iloa. O le tali'i o Iese o le tagata ua faatumuina i le poto. Le manaia, a, faatumuina i le poto. Keiki lava tutusa ma le tala a le tamaloa Iosefa, a. Lea na fai, lea na fai e ia, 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 ia Falao ia Iosefa. Ua, ua matuai matautia le poto na ia. A lea foi e sau i ia Tavita, faatumuina Tavita i le, a, talanoa fai mai ua poto. Aisea? Leaga fai mai a ta tamaloa Tavita ma pese, o le mamalu o le Atua e sau i lana ta. Amene. Leaga o le tagata e na i ai le Atua a o la e leoleo mamoe i mamoe o lona tama. E oo lava la i le taimi e sau ai le tamaitiiti e saofai i luga o le nofoa tupu, o la e i ai le mamalu o le Atua. E ui lava ina i ai faaletonu foi i lea auauna, ae te iloa, o le tagata e iloa Salamo, e iloa faamaualalo, e iloa tootuli i le Atua. Fai mai tala Tusi Paia a le ta le kikala le tamaloa o Tavita, e le alu ese le agaga ma Saula. Ae a oulua, a u ta le kikala e alu ese le agaga ma oulua. Koi. Iloga u ta le kikala e akili galu vivii i le. A, a, a. Ke iloa a sau a le goka e sao lona uiga matua. Oh. Ae sau ma le fau. Sau ma le Sau fau. ma le anointing aga le matua magai. Magai, malo. Ae sau la ma le goka ae sao lana faifeau, ae pau lua lo. Leaga e faapena le talanoa i le Tusi Paia i totonu i. Ah, fai mai a le ta le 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 kikala ka malo kave. E le alu ese le agaga leaga lea ma le ma se toeaina o Saula. Ah. O ina e faapena foi tatou. E faamoemoe la lea, anointi o le o le o le o le faiti. Ah. Yes. Ma e tusa o le o le o le agaga e faapena ona sau, faamoemoe loa la. Tele ia o le o le manaia ia, ae leaga e fai mai o le tele o taimi, faalogologo lava i le tala lea e fai soo e le auauna a le Atua, o le manuia e tafe mai mauga. O le faauuga foi, e tafe mai luga, sau agai i lalo. E leai se, e leai se vai e lalo i i le punavai, ae alu i luga i o. Ma. O le mea moʻi lena. So o se vaikafe a ke vaai. Ke vaai a e alu a faapea. E le se vaikafe e ku i lalo i le matavai, ae o i luga o e kafe ku i luga i o. Aisea? E mafua mai a kākou ia i luga o le galuega a le Atua. Aleluia. E sau ai le mamalu a le Atua. Faapena ona faauuina ai lana Ekalesia. Faapena foi la le tala lea. Manaia le nofoaiga a le tamā o Tavita. Na iloa ai le mamalu o le Atua i le nofoaiga a sia tama. Ae fai mai ina ua tulai le tamaloa lea, e le i faiaina se taua talu ona tulai le tupu lea. Pei o se toe soso atu lena i lenei afiafi. A. Aleluia. O le tau foi, o lea foi la a tulata foi ina a maea le tatou afiafi. Malo a, malo le faasoa. Ia le Atua, lau Susuga Tupai, faasoa mulimuli ia le i faaiua le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, faafetai lava i lau Susuga le Aoao ma le faasoa matagofie i lenei afiafi. Talitonu foi ua lata mai foi i le siui foi o le tatou polokalame le ave fua le faatuatua i lenei afiafi. Amen. Aleluia. Talitonu ona ua e faalogologo foi i le Afioga Paia a le Atua i le tala i le tupu o Saulo, aemaise foi o le perofeta o Samuelu. Ah. Amene. E tele ni aoaoga, e tele ni aoaoga e aumai i le tusi lea. O le, o le aoaoga muamua e taua tele le usitai. Amene. E taua tele le usitai. Aleluia. O le lona lua, taua le faalogo. Amen. E taua le faalogo. Lona tolu, taumafai e toe siaki lau vaai. Toe siaki lau vaai. Toe check lau lou eyebrows po o se pele. O le isi, o le isi aoaoga taua e maua mai i le tusi lea, ia, ia mautinoa o lo o tatou mulimuli i faatonuga a le Atua. Aleluia. Ia mautinoa o lo o musumusuina i tatou e le Agaga o le Atua. Amen. O, o le isi aoaoga taua mai i le, i le tusi lea, a, pei ona tatou faitauina mai i fuaiupu lakalaka mai la uma foi le mataupu, o le, o le tagata lea o Saulo, a, e, na alu atu loa ia le perofeta o Samuelu e, e tau atu i ai le mea ua le fiafia ai le Atua. Ke iloa e le i faamaualalo le loto o le, o le tupu. A, Amen. E, e le i faamaualalo E pei ua i ai, e i ai, e i ai taimi e faapena ai le savaliga, a. Haleluia. E i ai taimi e tatou te le o iloa le galuega lea e fai e, e auauna a le Atua, a. Amen. E tatou te le o iloa foi le mea la e aumai e le Atua i ana auauna e taitai ai le ministry, a. E taitai ai ia, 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 ia ana mamoe, a. Aua o le auauna a le Atua, o le sui vaaia lena o le Atua, a. E tai pei lava la o i ia Samuelu ma, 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 ma Saulo. Tusa o Samuelu o le ave feau a le Atua a. Tusa o ia le lenga ke kilivaga le message ia a o le mea ua tupu, e kiliva atu e le Atua le message ia Saulo. Ae pei ua ita a. Ua i ai le, e, e faapena uma, e i ai taimi tatou te faapena ai. A lauga mai foi le auauna a le Atua, e pei ua, e pei e, e tau against tatou i le upu a le Atua a. Ae e tatau ona tatou toe nonofo lelei i lalo, ma tatou toe mafaufau po o le mea, po o sao le mea na la e tau ita ai, po o sao le mea na e te tau upset ai, a. E faapena mo le tagata e malamalama i le Agaga Paia o le Atua, a. A faapea e te faalogologo atu ua strong ma le sau o le upu a le Atua, sit back, relax, kilia lelei lau faalogo, a. I la le, i le, i le tupu lea o Saulo, a. E, au, e le o se, e le o se mea lelei le mea lea o lou, o lou le, o lou, o lou faamaualuga, a, e le o se mea lelei le mea lea o le faamaualuga. Ae fai mai, ia tatou pei o le tupu lea o Tavita, a. Manatua foi le tagata lea o Tavita, o se tagata sa filifilia mai e le Atua, a. Amen. E le i faapea na filifilia e le Atua se tino o Tavita, a. E le i filifilia foi e le Atua o se vaai a le Atua ia Tavita. Amen. Ae na filifili e le Atua Tavita, filifili mai le loto o Tavita, a. E ui lava la na i ai patatua o le, o le, o le, o le, o le nofoaiga a Tavita, ae fai mai o se tagata e na te iloa faatoese i le Atua. Fai mai o le tagata e na te iloa faamaualalo i luma o le Atua i le tele o taimi a. Manatua la le agasalamua a Tavita o le mulilua. A, ae le i faapea na nānā ia Tavita le, a, na toe tagi a Tavita i le Atua. Aisea? Mea foi lena le fai mai le tala a le Tusi Paia, e fiafia tele le Atua ia Tavita ona e, o le tagata mea e tutusa o la loto, a. E, o le tagata e iloa faamaualalo, a. E tai faapena uma la le, a. Ia aua ne i tatou pei o le ituaiga tagata lea e i ai Saulo. Na na alu atu lava le auauna a le Atua e tau atu ai se mea o la e faaletonu ae oso mai, oso mai le ika, a. Oso mai le faamaualuga, a. A ia tatou toe mafaufau lelei ma tatou toe nonofo i lalo. Po o le mea o sao lea movements la a tatou faia, a. Po o le mea o sao lea faaiuga lea a tatou faia, a. Leaga o le tele o mea faapena, e tatou te le o iloa, o mea la e aumai ai le Agaga o le Atua i ana auauna, a. E auala mai ai le upu a le Atua ia tatou nei le au, le fanau kerisiano, a. E pe fai mai lava la e te aoao, e te tiakono, e te... O le auala lena na aumai e le Atua lana auauna, e aumai ina ia faapena ona faatonutonu ai oe. A, aua e le o taimi uma e te, e te, e te lelei ai, e i ai taimi e, e faaletonu ai lau savaliga. A, ae pei o se, o se isi aoaoga taua na mai i le, i le tatou tusi i lenei afiafi. A, ia, ia, ia lelei le tatou faalogo, lelei lau vaai. A, fai mai foi le upu faapalagi fai Not everything look good to you e, e lelei. Oh. No, o mea e lelei lau vaai. La e faapea a oe ia e ke sao i le ola e faavavau, leai. Ae ua lead ai oe i le agasala. Oh. Ua, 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 ua avatu ai oe le loloto o le agasala. Oh. Ae, ae a ia le, le feagaiga fou. Fai mai na toe sau aumai ia e le Atua, liu tino tagata le upu a le Atua mai le feagaiga fou, a. Iesu Keriso le na sau, a. E le i faapea na sau tauanau e alu e, e, e kaukau mai luga o le sa tauro, e leai. Leaga o le mea na aumai e le Atua, ona o le tatou le faalogo ma le tatou le usitai, a. O le tatou le faalogo i le amataga ma le le usitai i le amataga, lea na toe afio mai ai le Alii Faaola e faaolaina i tatou, a, e faaolaina oe ma au, a, i le a? I le faaolataga, a, ina ia maua ai so tatou tofi faatasi ma ia i le ola e faavavau. Ia, o se toe soso atu na lenei afiafi, faafetai tele lava matagofie foi le tatou polokalame, ia, faamanuia pea le Atua i lau faafofoga foi i lenei afiafi, ia aemaise foi o lau matamata mai foi i lenei afiafi. Ia, ia i ai pea le agaga o le Atua i totonu foi o aiga, ia aemaise lava so o se mea lava tatou te i ai, ona o Iesu Keriso. Amene. Aleluia. Ia, viia le Atua. Samoa, ia, o le tatou polokalame lena lenei vaega o le afiafi. Faafetai le loto i le Atua pei foi ona faasoa le, le, le uso auauna ia Tupai i lenei afiafi. O le manaia ia o le upu a le Atua. A tatou faalogologo ai nei, ia, pei foi ona saunoa le susuga i le alii aoao, ua leva, ua leva ona tatou malamalama ma tatou iloa le tala lea. Ae tatou vaai la i ai, a, le faamaualuga o le toeaina o Saula. E alu atu le auauna a le Atua e fai atu ai, ae oso, ae oso lona fefali. A faapea o gau faafia na alu atu le auauna a le Atua ia te oe, a, e tatau ona tuu lau mea na e fai. Malie lou loto, usitai ia. Lava ia lena faalogotā. A, aua tatou kia, aua tatou ke faakīgā i auauna a le Atua. Pei ona saunoa Tupai, o foliga vaaia ia o le Atua i totonu o lana galuega. Tagata ua uma ona, ua uma ona ave ai le faauuga a le Atua. Saunoa foi le susuga i le Alii Aoao, e afua mai mauga manuia o le nuu. E le faapea e kafe atu i lalo le manuia o le nuu, leai e kafe mai luga le manuia o le nuu. Manaia ia o le upu a le Atua, e aoai ai tatou uma lava i lenei vaega o le afiafi. Ia, talitonu Samoa ia ua faamalieina lau faafofoga, faamalieina lau matamata, ia, i lenei vaega o le afiafi. Ia, faamalulu atu, o le a foi se upu, o le a foi se tala ua le tautamalii i le tau faafofoga, ia, lafo ia i nuu le aiga, magalo le auauna, magalo auauna a le Atua i lenei vaega o le afiafi, a magalo foi le avefua o le faatuatua, ia, i le toto o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, o lenei la afiafi, ia, tatou toe feiloai i le, i le, i le vaiaso fou, ia, i le faaauauina pea o le tatou avefua o le faatuatua, i le taimi masani, i le afa o le itula e 8, ia, tatou Feiloai ai foi la ia tatou taupuleola, ia maua se ma, a, tatou aulia atu se ola ma le malosi, ia, i lena foi Aso Sa. Ae talitonu Samoa i lenei vaega o le afiafi, ia, o le a tatou faaiu, ia, i lenei afiafi, ae le i faaiua la tatou, ia, tele loa le susuga i le Alii Aoao pe i ai se isi mea e fia saunoa ai ma le susuga ia Tupai. Ia, momoli atu le agaga faafetai ma le agaga faamalo ia outou uma ia na maimoa mai, ia, i lenei foi alaata. Malo le onosai, ia, malo foi le faatoatoa. Ia, faafetai i le Atua fai outou ma faamanuiaga. Faafetai foi mo mea o feau tusitusia i luga o le tatou live. Malo lava. Ia, e le o se mea faaleaoga lo outou tiga. Haleluia. Silafia e le Atua, ia, le fatu ma le loto, ia, tatou te omai e fesoasoani i le folafolaina, ia, po o le faalautele o Lona Afioga Paia. Ia, o lenei afiafi, ia, pau lea o se faafetai, ia, ae faamalulu atu foi afai ua i ai se sala ua le tautamalii, ia, matou te matua atu ina, ia, e magalo ai se matou sese, ia, ma se matou leo, ae faamanuia tele le Atua i malologa o lenei afiafi, ia, aemaise foi ia la vaiaso o le a sau, ia, faamanuia le Atua i lavasiga, ia, ma feau ma tiute o le a tatou galulue ai, ia, ma ia te au nei, ia, faatofa soifua i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Haleluia, viia le Atua. Malo faafetai o lo toe maua mai. Ia, e le toe tele se faamatalaga, e le toe tele foi se, o le ua maea foi ona saunoa atu le susuga i le aoao, ia aemaise foi o le susuga ia Taefu. Pau le tatalo lenei afiafi, faamanuia le Atua lenei afiafi, faamanuia foi le Atua lenei vaiaso. Ave ma oe le upu a le Atua. Yes. Ave ma oe le upu a le Atua e taitaiina ai foi ia lau tamoega ma lau tamoega lenei vaiaso. A ia faamanuia tele le Atua i fuafuaga uma o lenei vaiaso, aemaise foi ia le tatou feagai ai foi i feau ma galuega a le tagata lava ia, ona o Iesu Keriso. Amene. Ia, lena Samoa, ia e momoli atu foi le agaga faafetai i lenei vaega o le afiafi, Susuga i le Faatonu, ia Pastor Mike, ia ma le faletua, le faaavanoaina pea o le auaunaga nei, ia aua le faaauauina o le talaina o le upu a le Atua, ia po o le faalauteleina o le Malo o le Atua, ia lea lava e galulue atu ai, ia i inei i le tatou ofisa tutotonu, ia i inei i Otahuhu. A, ia a faapea lava e te, ua e lagonaina e te fia faasoa i le upu a le Atua, faafesootai mai le susuga i le Faatonu, ia ona lua talatalanoa laia lea, ia aua foi le, le nisi o mea e tatau ona faamalamalamaina. Ae a manaomia foi i le auaunaga nei, ia o lo o maua le avanoa, a, o so o se ituaiga mea lava, o faigalotu, ia o faaipoipoga, o maliu, ia o faaipoipoga kai faalua, ia ma, ma nisi lava mau mea. A, maua le avanoa le tatou Global Kingdom TV, ia e live tuusao ai le, le, le pe a faapea e te manaomia. A, ia, su, a, valaau ifo pe te private message ifo i luga o le tatou page o le Global Kingdom TV, ia, i luga o le tatou Facebook. Aua ne i galo, a, o le taimi lava e on ai le tatou Global Kingdom TV i luga o le Facebook, o le taimi foi lena e on ai i luga o le YouTube. A, e live faatasi ia, ia, a e i ai tagata e le fia matamata i le Facebook, ia, a la e maua le, le YouTube, ia, e, fa, e, e matamata mai ai. Ia, ae le i faaiua la le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, ia, faamanatu atu, ia, o lo o faaauau pea ia auaunaga, ia, ma si o matou ekalesia, e ala lea i le auaunaga o le faleoloa, ia, i o i Papakura, ia, o lo o tatala tatou taimi tatala o le itula e 7, ia, se i paia le afa o le itula e 8 i le afiafi mai le Aso Gafua i le Aso Toonai, tapuni le Aso Sa, ia, ona e, e o le aufaigaluega i le lotu. A, ia, aua foi ne i galo, ia, o lo o faaauau pea foi ia auaunaga, ia, a si o matou ekalesia i le tatou barbecue i Papatoetoe, ia, i le night market, ia, susu ifo ai pea ona fai atu ia oe i le vaiaso na tea nei, a, vavevave ai. E tā ifo le vale, ua, ua kapugi kākou ua leai ni mea, a, e lelei lava lou vavevave, ia e maua ai le taumafataga manaia mo oe ma lou aiga, ia po o oe foi ma lau manamea, a, ia, maua le otai, maua le keke mamoe, man, keke mamoe le maua i le makeki. Oh, leai se keke mamoe e pei le apiga. Oh, ia, ua lua lua test uma, ia, ae ke le faia se kala, ia, la e sisila fou le li. Eh, su atu faatau sau keke mamoe, na le $3. A o le kofo, oh man, makuaʻi 100%. Ah, ia, su atu, tatou feiloai. Aua foi ne i galo ia te oe, ia, o lo o faaauau pea le tatou auaunaga foi, ia, i Magele i le Aso Toonai. Ah, a misi oe Papa Toetoe, ia, o lo o maua le tatou barbecue i Magele, 267 Parkland Road i Magele. Ia, faafetai foi i le mamalu ma le paia o si o tatou atunuu, a, le lagolago, ia, faafetai le, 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 le alofa i le Atua. Ia, o mea uma ia, ia, o mea uma lava, ia, o auaunaga i totonu o le ministry a le, a, a, a le Atua. Ia, aua foi ne i galo, ia, o lo o faaauau foi pea ia le auaunaga i le faleoloa, a le tatou fale o Tiulu, ia, i i foi i Papatoetoe, ia, susu ane ai, ma afio ifo ai, ia e faafuga ai lou ao. O lea ou te vaavaai atu i luga le, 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 le Facebook, a, o le Aso Toonai nei, e atoa le tasi tausaga talu ona faavaeina mai le fale o le Tiulu a le, a, a le, a le auuso. A, o lea la ou te vaavaai atu ai, o le aso lea, le aso atoa lea, e $30 i le mea e oti ai le ulu, a, faafuga ai le ao, susu ifo, ia, ae faatau ai foi la ma le papa tiulu ma agai, $25 i le plate. A, ia susu atu ai, talaau atu ai, tatou fiafia faatasi ma tatou faailoga ia le tasi tausaga talu ona faavae mai le fale o Tiulu, ia a le uso foi, a le auuso foi ia po o alo foi o le faafeagaiga, ia tatou A, tatou o uma, lea la a sefe foi a la lou, lou, ke alu i le Aso Toonai, a, ke alu i le Aso Toonai, ua le magaia le mo le pau, a. Mo le pau o. Ia, tatou feiloai ai, ia ma faailogaina ai le tasi tausaga talu ona faavaeina mai le fale o Tuli o le Auuso. Ia, pau ia, ia, atonu e leai se isi mea, ae aua ne i galo, a oo le Aso Sa e leai se mea e te lotu ai, O lo o avanoa si o matou Ekalesia e te susu atu ai tatou fai tapuaiga faatasi. Ae a faapea e mamao oe ma si o matou Ekalesia, a o lo o i ai se falesa o lakalaka atu ia te oe, faamolemole, o le augani o le polokalame, alu i le lotu. Susu ifo ai, a, ia, e tapuai ai, ia ma ave le taulaga faafetai i luma o le Atua. Ia, pau lea, ia, ae tuu atu lau susuga Tupai, ia, e faaiuina mai tatou i se tatalo, ia ona tatou taumavae laia lenei vaega o le afiafi. Ma lou agaga faaaloalo. Amen. Le Atua e lo matou Tama. Aleluia. Ua maea le galuega a lau fanau lenei afiafi. Yes. Le matou faasoaina o lau upu lenei afiafi. Aleluia. Matou te ioe ma talitonu Tama sa e lotolotoi faatasi ma i matou o lau fanau. Matou tatalo lenei afiafi Tama, lau upu foi sa matou faasoa ai, ina ia maua ai ni agaga le Alii o lo matou Atua, ina ia faaolaina ai se agaga lo matou Tama a o le viiga e foi atu ia te Oe e faavavau. Le Alii o lo matou Atua, matou tatalo lenei afiafi, Faamanuia foi i lau auauna o lo o taitaia lenei polokalame po o le susuga i le Faatonu ma le Faletua aemaise o le nofo i alo. Faamanuia foi ia te i latou o lo o faia le faiva o le fesoasoani, ia le Alii o lo matou Atua ia i ai manuia o lau afio i luga ia te i latou. Faamanuia foi ia te i matou uma lava sa matou mafuta lenei afiafi Tama, faalogologo i lau polokalame ma matamata mai o fea lava se mea o lo o maua mai ai lenei polokalame, faamanuia atu ia te i latou. Lenei itula o le afiafi Tama o le a matou tuua le mea nei, ia faatasi lau afio ia te i matou, puipui foi ma laveai ia te i matou lenei po Tama, aemaise foi luga o ala televavave, ia i ai lau puipuiga ia te i matou Tama. O le matou tatalo lea ma le matou olega, e ala atu i lou Suafa pele Iesu Keriso ua matou ole ma valaau atu ai nei. Aleluia. Amen. Amen. Ia, lena Samoa, ia o le tatou polokalame lena lenei vaega o le afiafi, ia matou te faatofa soifua atu i lenei vaega o le afiafi, ia to God be the glory forever and ever. Amene ma amene.